laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya, calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga. Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus Al-Fadil Al-Mukarram Ustaz Ubaidillah. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keberkahan sehingga senantiasa memberikan untuk kita untuk suci Al-Quran. Dan dia nak makkeda rebuti. Pak biasa, tapi so, iya mau kui lalenna sitongenna bahwa segala sesuatu yang kan minta petunjuk. Jadi yang saya wasiat baik kepada maupun anak kita yang akan melangsungkan akan di hidup, minta kepada Allah melalui alena anre gurutta almarhum Almaghfur Yusuf, pura tu nada iya momon mattajeng, nasaba iyaro sempajang Puang Allah waktu tunggu informasi. Iyatu ale malebbina Nabitta, agi-agi mena pigau pasti massempajang. Salat itu kita sering dengan sebut dan sunnah hajat. Iya, ko bimbang salat. Sebenarnya hidup ada kebimbang. Jadi, maksudnya, di pengiki mappa sempajangi. Engka masalah tahadapi, sempajangnge tonroi, bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala, iya ko Pak Bupati meloki millau proposal takkibua. Pa yako proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung ni podang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi yako massempajangi, langsung sipabbicara sibawa. Jadi setiap masalah yang kita hadapi mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Namanya kuncinya. Apalagi takkale wingerang, sebab cawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunnah, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunnah cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar, nasaba iya ko pura assara engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, kappatanrakammi to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali, rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi aka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu aka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali, berarti 17 mato. 17 mato. Jadi, apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke 15 itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi, ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppunna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkedai makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Namakiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko yanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri katia makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng rennuangeng. Padahal iya paddoangeng metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa dong. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangi. Atau ipuki, assempajangi. Ukkuro sempajangi, aja napurapi massempajang nappa millau dong, ukkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lillah, tillau yokkoro. Itu pinta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkeda Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya salat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangi, tapi pitte-pitte iyaro sura talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talai panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iya, iya ko dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka sappa ayat-ayat keselamatan, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Iyatu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita menemukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunna hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangang tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu ja nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunna duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu. Iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Makkoro malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya, apa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala niatu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capalada kaji temaga. Ya, baca nih. Alam Nasyrah. Supaya diangkat oleh Allah. Berikan kemuliaan. Jadi, namotu to mabbaca surah. Perlu to engka apa tu to massempajang sunna de natari surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, nama tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki. Makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar? Itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi dek tu na sembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero Nabitta itu dia sudah nukan. Tapi de napaksakangi okko umma'na makkeda mesti iya mubaca ko makkide. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala itu, tacciddi na dua jorimi. Ko to melomo, aguruki. Aguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajian ta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda wae marajini je ustaz ko to matoana ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de watteangngi makkampanye. Komeki makkampanye, de to watteangngi maccale, de to watteangngi sigaru tauwe. Iyamiro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya kongka anggotata, keluargata maju cale, kanja'na natapau, tapi aja tapau wijana tauwe. Makkoro, aja kamma iya tu sitongenna cale e ka melomi mappedeceng. Jampai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Ka makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Ka makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau maneng jana tauwe. Bettuangenna meloki mappedeceng, tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellungessoe nassakara ko Nabitta. Iyako Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de to nimo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan, silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak, maderri je tu makkunrai sesa, de to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta arisan ini makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko dioki ko rabai pagi. Kemudian iyaronna to yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko e, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Akka kapitu to kilala Quran itu, salamun. Yoki maneng iyaro pitu e. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buah, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. De narang mai ya. Narang memang toh. Oh, nappa nadio. Oh, iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i nappa lai dio wae na sesa inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi ya ku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini, supaya aja na salah. Ka mega tu tau makkeda, "Wah, manrasani itu musyrik." Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikangi Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasawi lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkada, "De nawedding." Tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tu ko hadis, makkedai hadis qudsi ni, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna ana ulangi okko ro monro, bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Padai dieronna makkeda gara-gara iya de umalasa, itu salah. Pada ko to manre pabbura aja takkeda gara-gara Panadol na paja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya, Pak, iya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doang to. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya duttu dottoro e de tu nangka noki makkeda menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit de, makkedami tu mengobati. Paham ya? Engka ga paraktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker. De tu ga makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pannaburai memang mi to. Mega apa tu to mannoko, nasa pole na mabbura koro ahli tapi depa nasau. Na de metto nakkeda menyembuhkan. Makkedami mengobati. Ya begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na napaja malasa te, de na gaga tau malasa, Pak. Pak, engka mana pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, na make ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasengi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab yang memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkedete Rabu Wekasan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam satu tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kedena cappu araba setiap bulan maja padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Ah, iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamis e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Iyanatu nakkeda mappongi Kamis e. Makanya itu kalau menyeberangi, nale itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko rabai okoni tu monro, jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asara baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kapitu to iya tu kelala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua iya tu ayat. Tau madang iya tu tipakeang. Ka tau madang naibaca Yasin, iya mato tionri leppa, mega ko tu idi komi salamun qaulan min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkero. Engka gaga teddeng, iya mato tipake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda dikene muita iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudue, pura de mumelo karawai. Makanya air mustakmal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita, pa iyaro idi ita laherennami. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada mui idi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Iya ko pakeni mikroskop tauwe nita manenni tulla-ulla, kadang engka je pele bakterinna. Iyaro tau tembuse pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopu idi de nala, makkeda mapaccing iyaro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa, keadaannya ni semaneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa maderri ko akkala mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapa iko, iko meni bawang. Yang penting pura wappagurungang. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko teddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro jadi agguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, aggurui manemui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Zikir mako itu mengisi kalbu. Zikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irissa bettuanganna. Apa iya ko ayat ibaca namo de nirissa bettuanganna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirissa bettuanganna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. Hanya untuk nurnya saja. Jadi iya ko engka sikkiri makanja tu ko tissengi bettuanganna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa zikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak zikir terpotong. Ketu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tuh. 30 mi tu persen dalle'na oroanewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi, idi makkunraie banyak berdoa. Kemudian, onna makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Yako akad nikah kan kokkomi bolae yangkalinga. Cuma idi akad nikata okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkeda engka makkunrai okko tudang nappa aroane okko kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah tuh. Tuli pakkalicu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena. Menyaksikan akad nikahnya. Biasaki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Kok bisa dirubah? Isuroni tudang okko sideppena. Iya, Pak, iya siaji ro palla caktenga ero. Nassabari nakkalicubbu. Iya, buka tenga. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang manu makkeda tongko ike putih ulunna. Pasti sambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Makko kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangeng. Isaliwengi akad nikah purapi nappa tama malai. Makie, iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata, nappa nabaca itu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi ero idi tau matoatta Ogi, orang ulama dulu, natungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah ka de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi rata-rata ko lai sompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung ko tu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi, kan irisseng mo tu. Ko massahada i nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga selebinengakku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de na akad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de na akad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakkai ta aja maki tabawi limanna. Atau cepak, aga cipiki-cipiki. Dibaca wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini. Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, kurite makkeda imam mulai wita makkeda salah-salah kedo, kedo salah atau kesalah kedo. Wah, engka galakkai tami salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinya barakka kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Itu di makkunrai ketellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaikat tuli tajangi. Apalagi ko to matampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Eko engka anakta, keluargata hamil, titip doaki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai matampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega dareke mi. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalingai tau e. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Tagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan, penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tami tau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Aki buamui. Kalau jadi, ya miko de na melo jangan. Jadi jangan takut dengan itu karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta makkeda tillau doang, saya selalu kasih tahu, okko indo'mu millau, suruh millau. Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de na mega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, nasogi mo indokku, tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo dikasih, kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak Bu. Orang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjing suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kan pada-padamu itu dua-duanya. Nah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Jadi ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker na paddekke ko tu yolona pintu na assalamualaikum. Iya ko iya ko kamara yang paddekke. Gunci pintu na kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna dasin sibawa dasima. Pendamping laki-laki tu dasin, dasin. Iya ko perempuan dasima. Iyana tu passarangi to siallebinengeng. Iya metto tu jamanna suwenni. Maggessai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkoro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam. Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada bami assalamualaikum, de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkada ina tu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iyatu jingnge lalengnge massui. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro caddi di tetta mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu wekka tellu aja tamaselang, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca maneng tauwe, Pak, ko kampongnge degaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko iyami ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak-agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkeda, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkeda silempui bolana sibawa lalengnge, tusuk sate nasengngi te. Sebenarnya bukan masalah apanya, itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko silempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda magampang malasa tekko tu bola, nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkeda iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintu e natama jingnge matteru to tu tama kamara'mu, kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu. Iyanatu ampai tomatoa natte makkeda pasisellai. Na makkiro, pada muidi tokko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular. Maka maki ke penyakit menular, de nalette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, wah, manengka dega penyakit menular, mapi nalette ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale? Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga palelei. Kada de gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne ko. Sebelum berhubungan, nah, jenne ki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, nah, jenne ki jolo nappa manre. Aja lalo ta langsung manre, de itu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi iya miko meki massempajang na haram, apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna sa, tappa engka, tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania migrain kayak vertigo, tapi bukan. Maderri denna melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta, Saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda itu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkong. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kere ni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "We, madanu wattaku to sia tuli wakkepeddireng." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka kue. Engka. Engka. Maega. Maega. Kecuali mataru memang ilakkai tayade na marigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, Dek, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa iya tu tugas narone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Bawangi nafkah bainemu de', makkedami carikan nafkah." Iya ko de' gaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to, nasengke siapa de' gaga nabawa, cedi mula-mula aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya, calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus akhina al-fadil al-mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Wasengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan, baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Sholat itu kita sering sebut dengan sholat sunnah hajat. Iyako bimbangi, makkedaki sholat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangnge ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangngi. Engka masalah tahadapi, sempajangngi tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala. Iya, ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal taki bua. Apa iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung ni podang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangngi, langsung sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Semuanya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunna, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunna cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara, engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita, engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, kappa tanrakammi to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali, rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi akka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu akka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali, berarti 17 mato. 17 mato. Jadi, apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke-15 itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi, ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppuna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkedai makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Namakiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko iyanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri katia makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng rennuangeng. Padahal iya paddoangeng metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa dong. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau dong, okkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lillah, tillau yokkoro. Itu pinta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangngi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya salat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangngi, tapitte-pitte iyaro sura talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talai panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iya, iya ko dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka sappa ayat-ayat keselamatan, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Itu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita menemukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya, kan begitu. Iya ko amateangang tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu ja nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunat duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu, iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Pakkurang malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala ni tu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala da kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasyrah, supaya diangkat oleh Allah, berikan kemuliaan. Jadi, namo tu to mabbaca surah, perlu to engka po tu to massempajang sunna de natari surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, namo tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki, makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar, itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi dek tu nasembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero nabitta itu dia sudah nukan. Tapi de napaksakangi okko umma'na makkeda mesti iya mubaca ko makkide. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala itu, tacciddi na dua jorimi. To, ko to melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajian ta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda wae marajini je ustaz ko tomatoana ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de watteangngi makkampanye. Komeki makkampanye, de to watteangngi maccale, de to watteangngi sigaru tauwe. Iyamiro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya kongka anggotata, keluargata maju cale, kanja'na natapau, tapi aja tapau wijana tauwe. Makoro, aja kamma iya tu sitongenna cale e ka melomi mappedeceng. Yang pai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Ka makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Ka makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau maneng jana tauwe. Bettuangenna meloki mappedeceng, tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellung essoe nassakara ko Nabitta. Iyako Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de to ni apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan, silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak maderri je tu makkunrai sesa, de to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang daf'il bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko, dioki ko Arabai pagi. Kemudian iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko e, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Kapitu to kilala Quran itu, salamun. Yoki maneng iyaro pitu e. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawat, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buat, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. De naremme ya. Naremme mato. Oh, nappa nadio. Oh, iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i, nappa lai dio wae na sesa, inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi ya ku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini, supaya aja na salah. Ka mega tu tau makkeda, "Wah, manrasani itu musyrik." Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikan Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasawi lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkada, "De nawedding." Tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tu ko hadis, makkedai hadis qudsi ni. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna anak ulangi okko ro monro, bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Padai dieronna makkeda gara-gara iya de umalasa, itu salah. Padai ko to manre pabbura aja takkeda gara-gara Panadol napaja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya Pak, iya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doang to. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya itu doktoro e de tu nangka noki makkeda menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit de, makkedami tu mengobati. Paham ya? Engka ga praktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker. De tu ga makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pa naburai memang mi to. Mega apa tu to mannoko, nasepule namabbura koro ahli, tapi depa nasau. Na de metto nakkeda menyembuhkan. Makkedami mengobati. Ya begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na napaja malasa te, de na gaga tau malasa, Pak. Pak, engka mana pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, na make ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasengi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab yang memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkedete rabu kesan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam satu tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kede na cappu araba setiap bulan maja, padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Ah, iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamis e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Iyanatu nakkeda mappongi Kamis e. Makanya itu kalau menyeberangi, nale itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko rabai okoni tu monro, jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asara baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kapitu to iya tu kelala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua itu ayat. Tau madang ya tu dipakeang. Ka tau madang na baca Yasin, ya mato tionri leppa, mega ko tu di komi salamun qaulan min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkiro. Engka gaga teddeng, iya mato dipake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae, engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda bikene muita iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudu e, pura de mumelo karawai. Makanya air mustakmal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita pa iyaro idi ita lahirennami. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada mui idi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Ya ko pakeni mikroskop tauwe nita manenni tulla-ulla kadang engka je pele bakterinna. Iyaro tau tembus e pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopu idi de nala, makkeda mapaccing iyaro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa, keadaannya ni semaneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa maderri ko akkala mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapai ko, iko meni bawang. Yang penting pura wappaggurungeng. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko teddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro jadi agguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, aggurui manemmui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Zikiri mako itu mengisi kalbu. Zikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irissa bettuanganna. Apa iya ko ayat ibaca namo de nirissa bettuanganna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirissa bettuanganna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. Hanya untuk nurnya saja. Jadi iya ko engka sikkiri makanja tu ko tisseng bettuanganna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa zikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak zikir terpotong. Katu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tu. 30 mitu persen dalle'na ronewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi idi makkunrai banyak berdoa. Kemudian una makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Ya ko akad nikah kan kokkomi bolae yangkalinga. Cuma idi akad nikata okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkeda engka makkunrai okko tudang nappa aroane okko kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah tuh. Tuli pakkalicu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena menyaksikan akad nikahnya. Biasa ki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Kok bisa dirubah? Isuroni tudang okko sideppena. Iya, Pak, iya si aja ro palla caktenga ero. Nasabari nakkalicubbu. Iya, tak buka tengah. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang manu makkeda tongko ike putih ulunna. Pasti sambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Mako kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangeng. Isaliwengi akad nikah purapi nappa tama malai. Makie, iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata, nappa nabaca itu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi ero idi tau matoatta Ogi, orang ulama dulu, natungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah ka de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi rata-rata ko lai sompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung kutu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi kan irisseng motu. Ko massahada i nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga selebinengekku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa e makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de na akad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de na akad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakketta aja maki tabawi limanna. Atau cepak, aga cipiki-cipiki. Dibaca wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini. Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, kurita makkeda imam mulai wita makkeda salah-salah kedo, kedo salah atau kesalah kedo. Wah, engka gelakkai tami salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Itu di makkunrai ketellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaikat tuli tajangi. Apalagi ko to matampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Ko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai matampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega dareke mi. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya madari tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalinga tau e. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Tagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan, penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tami tau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Aki buamui. Kalau jadi, ya miko de na melo jangan. Jadi jangan takut dengan itu. Karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta makkeda tillau doang, saya selalu kasih tahu, okko indo'mu millau, suruh millau. Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de na mega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, nasogi mo indokku, tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo, dikasih. Kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak, Bu. Orang yang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjingngi, suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kepada-padamu itu, dua-duanya. Nah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian, dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Jadi ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker na paddekke ko tu yolona pintu na assalamualaikum. Iya ko iya ko kamara yang paddekke. Gunci pintu na kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna Dasin sibawa Dasima. Pendamping laki-laki tu Dasin, Dasin. Iya ko perempuan Dasima. Iyana tu passarangi to siallebinengeng. Iya metto mi tu jamanna suwenni. Maggessai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkoro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam. Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada banyak assalamualaikum de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkada ina tu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iyatu jingnge lalengnge massui. Ah. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro cadi ditetta mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu kattellu aja tamaselang, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca mana tau e, Pak, ko kampongnge de gaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko iyami ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak-agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkada, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkeda silempui bolana sibawa lalengnge, tusuk sate nasengngi te. Sebenarnya bukan masalah apanya, itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko silempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda magampang malasa tekko tu bola, nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkeda iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintu e natama jingnge matteru to tu tama kamara'mu, kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu. Iyanatu ampai tomatoa natte makkeda pasisellai. Ya, makkiro. Pada muidi tokko to massaliweng nokko tangae to maddempa nasillempu tangae pole yala matteru tama. Nah, makkiro. Begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular. Maka maki ke penyakit menular, de nalette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, wah, manengka dega penyakit menular, mapi nalette ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale? Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga palelei. Kada de gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, aung kulong surah bil falaq, kulong surah binas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne'ko. Sebelum berhubungan, ajjenne'ki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, ajjenne'ki jolo nappa manre. Ja lalo ta langsung manre, de itu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi iya miko meki massempajang na haram, apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna sa, tappa engka, tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania migrain, kayak vertigo, tapi bukan. Maderri de'na melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta. Saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda itu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkomi. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kereni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "We, madanu wattaku tu siap tuli wakkepeddireng." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka kue. Engka. Engka. Maega. Maega. Kecuali matarru memang ilakkai, tayade na marigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa iya tu tugasna rone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Bawangi nafkah bainemu de'," makkedami carikan nafkah. Iya ko de' gaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to, nasengke siapa de' gaga nabawa. Jadi mula-mula aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya, calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus Akhinal Fadil Al-Mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Pasengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Sholat itu kita sering sebut dengan sholat sunnah hajat. Iyako bimbangi, makkedaki sholat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangnge ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangngi. Engka masalah tahadapi, sempajangngi tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala, iya ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal takkibua. Apa iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung nipodang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangngi, langsung sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu adalah sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Semuanya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu araba. Engka tu sempajang sunna, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunna cappu araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara, engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita, engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, kapatanrakammi to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali. Rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali. Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi, iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi akka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu akka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali, berarti 17 mato. Nah, 17 mato. Jadi, apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke-15 itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi, ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppuna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkedai makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Namakiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko iyanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri kati makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng rennuangeng. Padahal iya paddoangeng metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa dong. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau dong, okkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lillah, tillau yokkoro. Itu minta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangngi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya sholat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangngi, tapi pitte-pitte iyaro surae talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talae panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Baca. Tabbat yada. Iya, iya ko dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka sappa ayat-ayat keselamatan, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Iyatu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita anukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang. Doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunna hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangang tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu iya nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunna duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu. Iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Makkoro malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya apa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala nia tu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala ada kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasrah. Supaya diangkat oleh Allah. Berikan kemuliaan. Jadi, namo tu to mabbaca surah. Perlu to engka po tu to massempajang sunna de natari surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, nama tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki. Makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar? Itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi dek tu na sembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero nabitta itu dia sudah nukan. Tapi de napaksakangi okko umma'na makkeda mesti ya mubaca ko makkide. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala itu, tacciddi na dua jorimi. To, ko to melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajian ta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda wae marajini je ustaz ko to matoana ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de wattengi makkampanye. Komeki makkampanye, de to wattengi maccale, de to wattengi sigaru tauwe. Iyami ro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya kongka anggotata, keluargata maju caleg, kanja'na natapau, tapi aja tapau ijana tau. Makoro, aja kamma kan iya tu sitongenna caleg ka melomi mappedeceng. Yampai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Kan makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Kan makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Entah, aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau mana jana tauwe. Bettuanganna meloki mappedeceng, tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellung essoe nassakarang ko Nabitta. Iya ko Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de to nimo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan, silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak, maderri je tu makkunrai sesa, de to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko dioki ko Rabai pagi. Kemudian iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Kapitu to kilala Quran itu, salamun. Yoki maneng iyaro pitu e. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buat, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. Dia narang mai ya. Narame mato. Oh, nappa nadio. Oh, iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i, nappa lai dio wae na sesa, inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi aku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini, supaya aja na salah. Ka mega tu tau makkeda, "Wah, manrasani itu musyrik." Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikangi Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasawi lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkada, de nawedding, tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tu ko hadis, makkedai hadis qudsi ni, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna na ulangi okkuiro monro, bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Padai dieronna makkeda gara-gara iya de umalasa, itu salah. Pada ko to manre pabbura aja takkada gara-gara Panadol na paja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya, Pak, iya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doto. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya duttu dottoro e de tu nangka noki makkada menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit de, makkadami tu mengobati. Paham ya? Engka ga praktek dottoro taruntu makkada menyembuhkan kanker. De tu ga makkadami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pannaburai memang itu. Mega apa tu to mannoko, nasepule na mabbura koro ahli, tapi depa nasau. Na de metto nakkada menyembuhkan. Makkadami mengobati. Begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkada pabbura na paja malasa te, de na gaga tau malasa, Pak. Pak, engka mana pabburana lasa. Ya, begitu. Dottoro e na de na malasa kene, na make ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasengi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab yang memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkedete Rabu Wekasan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam satu tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kada na cappu araba setiap bulan maja, padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Ah, iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamisi e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal toh. Jadi Kamis terakhirnya itu. Iyanatu nakkeda mappongi Kamisi e. Makanya itu kalau menyeberangi, nale itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko rabai okuni tu monro, jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asara baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kapitu to iya tu kelala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua itu ayat. Tau madang ya tu dipakeang. Ka tau madang na baca Yasin, ya mato ti onri leppa, mega ko tu di komi salamun qaulan min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkiro. Engka gaga teddeng, iya mato ti pake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae, engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabuka Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda dikene muita iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudu e, pura de mumelo karawai. Makanya air musta'mal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita pa iyaro idi ite laherennami. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada mui idi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Iya ko pakeni mikroskop tauwe nita manenni tulla-ulla kadang engka je pele bakterinna. Iyaro tau tembus e pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopu idi de nala, makkeda mapaccing iyaro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa, keadaannya ni semaneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa madari ko akkala mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapa iko, iko meni bawang. Yang penting pura paggurungan. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko taddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro jadi aguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, agurui manemui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Zikir mako itu mengisi kalbu. Zikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irissa bettuanganna. Apa iya ko ayat ibaca namo de nirissa bettuanganna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirissa bettuanganna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. Hanya untuk nurnya saja. Jadi iya ko engka sikkiri makanja tu ko tisseng bettuanganna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa zikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak zikir terpotong. Katu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tu. 30 mi tu persen dalle'na ronewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi idi makkunrai banyak berdoa. Kemudian una makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Ya ko akad nikah kan kokkomi bolae yangkalinga. Cuma idi akad nikata okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkeda engka makkunrai okko tudang nappa aroane okko kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah tuh. Tuli pakkalicu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena. Menyaksikan akad nikahnya. Biasaki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Wedding sai ruba, isuroni tudang ku sideppena. Iya, Pak, iya siaji ro palla cattanga ero. Nassabari nakali cubbu. Iya, buka tanga. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang anu makkeda tongko ike pute ulunna. Pasti sambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Makko kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangang. Isaliwengi akad nikah pura pi nappa tama malai. Makie. Iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata. Nappa nabaca itu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi ero idi tau matoatta Ogi, orang ulama dulu, natungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya, dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah, ka de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi, rata-rata ko lai sompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi, sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung ko tu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi, kan irisseng motu. Ko massahada i nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga selebinengakku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko le laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa e makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu. Jadi, tapi babu, namo de akad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de akad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakkai tajamaki, tabawi limanna. Atau cepak, aga cipiki-cipiki. Dibaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, kurite makkeda mamulai wita makkeda salah-salah kedo, kedo salah atau kesalah kedo. Wah, engka gelakkai tami salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka e kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Tidi makkunrai katellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaika tuli tajangi. Apalagi ko to matampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Ko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai matampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega darekin. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalinga tau. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Tagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tami tau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Akkibuamui. Kalau jadi, ya miko de namelo jangan. Jadi jangan takut dengan itu, karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta makkeda tillau doang, saya selalu kasih tahu, okko indo'mu millau, suruh millau. Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de namega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, nasogi mo indokku, tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo dikasih, kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak Bu. Orang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjingngi suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kan pada-padamu itu dua-duanya. Nah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Jadi ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker na paddekke ko tu yolona pintu na assalamualaikum. Iya ko iya ko kamara yang paddekke. Gunci pintu na kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna dasin sibawa dasima. Pendamping laki-laki itu dasin, dasin. Iya ko perempuan dasima. Iyana tu passarangi to siallebinengeng. Iya metto itu jamanna suwenni. Maggessai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkuro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam. Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada bami assalamualaikum, de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkada ina tu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iyatu jingnge lalengnge massui. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro caddi tette mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu wekka tellu aja tamaselang, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca mana tau e, Pak, ko kampongnge de gaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko, iya mi ko rewengi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkada, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkada silempu i bolana sibawa lalengnge. Tusuk sate nasengi te. Sebenarnya bukan masalah apanya. Itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko sillempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda magampang malasa tekko tu bola, nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkeda iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintue natama jinge matteru to tu tama kamara'mu, kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu. Iyanatu ampai tomatoa natte makkeda pasisellai. Na makkiro, pada muidi tokko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular. Makkeda kamaki ke penyakit menular, de nallette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, wah, manengka dega penyakit menular, mape nalette ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale? Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga palelei. Kada de gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne ko. Sebelum berhubungan, nah, jenneki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, nah, jenneki jolo nappa manre. Jalalo ta langsung manre, de itu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi iya niko meki massempajang na haram, apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna sa, tappa engka, tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania mi gere kayak vertigo, tapi bukan. Maderri denna melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta. Saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda itu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkomi. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kere ni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "We, madanu wattaku tu siap tu liwat kepeddireng." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka kue. Engka. Engka. Maega, maega, kecuali matarru memang ilakkai ta iya de namarigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa iya tu tugasna rone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, bawangi nafkah bainemu de, makkedami carikan nafkah. Iya ko de gaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to, nasengka siapa de gaga nabawa, cedde mula pulang aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya, calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus Akhinal Fadil Al-Mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Wasengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Salat itu kita sering dengan sebut dengan salat sunnah hajat. Iya ko bimbangi, makkedaki salat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangnge ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangngi. Engka masalah tahadapi, sempajangnge tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala. Iya, ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal takkibua. Apa iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung nipodang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangngi, langsung sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Sebenarnya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunna, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunna cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara, engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita, engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, ka patanrakammi to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali, rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi akka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu akka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas masing-masing satu kali, berarti 17 mato. Nah, 17 mato. Jadi apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke-15 itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppuna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkedai makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Makkiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko iyanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri kati makkada, kekeliruatta idi tuli paddoangeng mi rennuangeng. Padahal iya paddoangeng metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa dong. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau dong, okkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lillah, tillau yokkoro. Itu pinta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangngi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya salat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangngi, tapitte-pitte iyaro sura talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talai panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iya, iya ko dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka sappa ayat-ayat keselamatan, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Iyatu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita anukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunna hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangang tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu iya nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunat duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu. Iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Pakkuro malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala nia tu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala ada kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasrah supaya diangkat. oleh Allah, berikan kemuliaan. Jadi, namotu to mabbaca surah, perlu to engkapo tu to massempajang sunna de natari surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, namo tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki, makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar? Itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi sembarang saya itu kalau buka kemudian meneliti itu, oh ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero nabitta itu dia sudah anukan. Tapi de napaksakangi okko umma'na makkeda mesti iya mubaca ko makkide. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala itu, tacciddi na dua jorimi. Atau koto melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajian ta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda wae marajini je ustaz ko tomatoana ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de watteangngi makkampanye. Komeki makkampanye, de to watteangngi maccale, de to watteangngi sigaru tauwe. Iyami ro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya kongka anggotata, keluargata maju cale, kanja'na natapau, tapi aja tapau wijana tauwe. Makkoro, aja kamma iya tu sitongenna cale e ka melomi mappedeceng. Yampai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Ka makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Ka makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau maneng jana tauwe. Bettuangenna meloki mappedeceng, tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellungessoe nassakarang ko Nabitta. Iya ko Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de to nimo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan, silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak, maderri je tu makkunrai sesa, de to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko dioki ko rabai pagi. Kemudian Iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko e, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Akka kapitu to kilala Korangnge tu, salamun. Yoki maneng iyaro pitue. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buat, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. Dia narang mai ya. Narang memang toh. Oh, nappa nadio. Oh iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i nappa lai dio wae na sesa inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi ya ku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini supaya aja na salah. Kamega tu tau makkeda wa manrasani itu musyrik. Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikangi Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasawi lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkada de nawedding, tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tu ko haddese makkedai hadis qudsi ni, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna na ulangi okko ro monro e bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Padai dieronna makkeda gara-gara iya de umalasa, itu salah. Pada ko to manre pabbura aja takkada gara-gara Panadol na paja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya Pak, ya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doto. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya duttu dottoro e de tu nangka noki makkada menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit de, makkedami tu mengobati. Paham ya? Engka ga praktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker. De tu ga makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pannaburai memang mito. Mega apa tu to mannoko, naseppulo na mabbura koro ahli tapi depa nasau. Na de metto nakkeda menyembuhkan. Makkedami mengobati. Ya begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na napaja malasa te, de nagaga tau malasa, Pak. Pak, engka mana pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, namake ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasengi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab yang memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkeda te Rabu Wekasan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam satu tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kada na cappu araba setiap bulan maja, padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Ah, iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamis e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Iyanatu nakkeda mappongi Kamis e. Makanya itu kalau menyeberangi, nala itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko rabai okoni tu monro, jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asara baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kapitu to iya tu kelala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua itu ayat. Tau madang ya tu tipakeang. Ka tau madang ni baca Yasin, ya mato tionri leppa, mega ko tu di komi salamun qaulan min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkiro. Engka gaga teddeng, iya mato dipake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae, engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda bikene muitai iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudu e, pura de mumelo karawai. Makanya air musta'mal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita pa iyaro idi ita lahiranna mi. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada mui idi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Iya ko pake ni mikroskop tauwe ni tamanenni tu ulla-ulla kadang engka je pele bakterinna. Iyaro tau tembuse pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopu idi de nala, makkeda mapaccing aro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa, keadaannya ni semaneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa maderri ko akkala mani pakeangngi de tarima. Ah, itu kuncinya. Istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, Arab yang protes, tapi aku ya situ jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko bawang. Yang penting, karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko taddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro jadi aguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, agurui manemui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Zikir mako itu mengisi kalbu. Zikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irissa bettuanganna. Apa iya ko ayat ibaca namo de nirissa bettuanganna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirissa bettuanganna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. hanya untuk nurnya saja. Jadi, ya, ko engka sikkiri, makanja tu ko tisseng bettuanganna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa sikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak sikir terpotong. Ketu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, iya, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tu. 30 mi tu persen dalle'na oroanewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi, idi makkunrai banyak berdoa. Kemudian, una makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Ya ko akad nikah kan kokkomi bolae yangkalinga. Cuma idi akad nikata okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkeda engka makkunrai okko tudang nappa aroane okko, kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah tuh. Tuli pakkalicu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena. Menyaksikan akad nikahnya. Biasa ki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Kok bisa dirubah? Isuroni tudang okko sideppena. Iya, Pak, iya si aja ro palla caktenga ero. Nasabari nakkalicubbu. Iya, tak buka tengah. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang manu makkeda tongko ike putih ulunna. Pasti sambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Makko kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangeng. Isaliwengi akad nikah purapi nappa tama malai. Makie, iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata, nappa nabaca itu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah," barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi, ero idi tau matoatta Ogi, orang ulama dulu, nattungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya, dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah, ka de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi, rata-rata ko laissompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi, sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung kutu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi, kan irisseng motu. Ko massahada i nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga selebinengakku pada turu de to natapassarangngi sahada i lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa e makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de na akad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de na akad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakkai ta aja maki tabawi limanna. Atau cepak, aka cipiki-cipiki. Dibaca wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini. Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, kurite makkeda imam mulai wita makkeda masalah-salah kedo, kedo salah atau kesalah kedo. Wah, engka gelakkai tami salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Tidi makkunrai ketellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaikat tuli tajangi. Apalagi ko to matampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Ko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai matampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega dareking. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalinga tau. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Tagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan, penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tami tau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Aki buamui. Kalau jadi, ya miko de na melo jangan. Jadi jangan takut dengan itu. Karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta makkeda tillau doang, saya selalu kasih tahu, okko indo'mu millau, suruh millau. Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de na mega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, nasogi mo indokku, tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo dikasih, kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak, Bu. Orang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjing suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kan pada-padamu itu dua-duanya. Nah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Jadi ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker na paddekke ko tu yolona pintu na assalamualaikum. Iya ko iya ko kamara yang paddekke. Gunci pintu na kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna dasin sibawa dasima. Pendamping laki-laki itu dasin, ad-dasin. Iya ko perempuan dasima. Iyanatu passarangi to siallebinengeng. Iya metto itu jamanna suwenni. Maggessai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkoro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam. Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada banyak assalamualaikum de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkada iyanatu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iyatu jingnge lalengnge massui. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro cadi ditetta mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu wekka tellu aja tamaselang, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca mana tau e, Pak, ko kampongnge de gaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko iyami ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak-agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkada, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkada silempui bolana sibawa lalengnge, tusuk sate nasengngi te. Sebenarnya bukan masalah apanya, itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko silempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkada magampang malasa tekko tu bola, nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkada iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintu e natama jingnge matteru to tu tama kamara'mu, kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu. Iyanatu ampai tomatoa natte makkada pasisellai. Na makkiro, pada muidi tokko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular. Maka maki ke penyakit menular, de nalette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, wah, manengka dega penyakit menular, mapi nalette ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale? Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga paleleiwi. Kada de gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne ko. Sebelum berhubungan, nah, jenne ki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, nah, jenne ki jolo nappa manre. Aja lalo ta langsung manre, de itu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi iya miko meki massempajang na haram, apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan, untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania migrain, kayak vertigo, tapi bukan. Maderri de'na melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta. Saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda itu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkong. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kereni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "We, madanu wattaku tu siap tuli wakkepeddireng." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka kue. Engka. Engka. Maega. Maega. Kecuali matarru memang ilakkai, tapi ada nama marigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa iya tu tugasna rone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Bawangi nafkah bainemu de'," makkedami, "Carikan nafkah." Iya ko de' gaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to, naseng kesi aku de' gaga nabawa. Jadi mula-mula aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya, calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus akhina al-fadil al-mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Pasengi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Sholat itu kita sering sebut dengan sholat sunnah hajat. Iya ko bimbangi, makkedaki sholat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangnge ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangngi. Engka masalah tahadapi, sempajangngi tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala. Iya, ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal takkibua. Apa iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung nipodang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangngi, langsung sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Sebenarnya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunna, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunna cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara, engka tau panrita de napalabai. Tapi Tapi itu ko kui kita e engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi ya ko iya untuk lebih amannya, kapatanrakami to empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali. Rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi aka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu aka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas masing-masing satu kali, berarti 17 mato. Ah, 17 mato. Jadi apa engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke 15 itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppunna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pamakkedai makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Namakiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko yanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri katia makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng mi rennuangeng. Padahal iya paddoangeng metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa doang. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau doang, okkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lilla, tillau yokkoro. Itu pinta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangngi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega hagaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya salat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangngi, tapitte-pitte iyaro sura talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talai panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iya, iya ko dalle, sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka, sappa ayat-ayat keselamatan. Iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Iyatu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita anukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang. Doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunna hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangang tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu iya nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunna duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu. Iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Pakkuro malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala nia tu 32 ayat. Iya kan? Itu, iya kan begitu. Iya. Manibasi, kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala ada kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasyrah, supaya diangkat oleh Allah, berikan kemuliaan. Jadi, namotu to mabbaca surah, parellu to engkapo tu to massempajang sunna de natari surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, namo tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki, makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar, itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi dek tu na sembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero nabitta itu dia sudah nukan. Tapi de napaksakangi okko umma'na makkeda mesti iya mubaca ko makkide. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala itu, tacciddi na dua jorimi. Atau ko to melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajian ta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda wae marajini je ustaz ko to matoana ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de wattengi makkampanye. Komeki makkampanye, de to wattengi maccale, de to wattengi sigaru tauwe. Iyami ro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya kongka anggotata, keluargata maju cale, kanja'na natapau, tapi aja tapau wijana tauwe. Makkoro, aja kamma kan iya tu sitongenna cale e ka melomi mappedeceng. Yang pai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Kan makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Kan makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau maneng jana tauwe. Bettuanganna meloki mappedeceng tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellung essoe nassakarang ko Nabitta. Iya ko Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de to nimo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan, silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak, maderri je tu makkunrai sesa, de to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko, dioki ko Rabai pagi. Kemudian iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Kapitu to kilala Quran itu, salamun. Yoki maneng iyaro pitue. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buat, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. Dia narang mai ya. Narame mato. Oh, nappa nadio. Oh, iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i, nappa lai dio wae na sesa, inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi ya ku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini, supaya aja na salah. Ka mega tu tau makkeda, "Wah, manrasani itu musyrik." Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikangi Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasawi lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkada, de nawedding, tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tokko haddese makkedai, hadis qudsi ni, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna ana ulangi okko ro monro e bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Padai dieronna makkeda gara-gara iya de umalasa e, itu salah. Pada ko to manre pabbura aja takkeda gara-gara Panadol na paja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya Pak, iya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doto. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya duttu dottoro e de tu nangka noki makkeda menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit de, makkedami tu mengobati. Tapahang ya? Engka ga praktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker. De tu ga makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pannaburai memang mito. Mega apa tu to mannoko, nasa pole na mabbura koro ahli tapi depa nasau, na de metto nakkeda menyembuhkan, makkedami mengobati. Ya begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na napaja malasa te, de na gaga tau malasa, Pak. Pak, engka mana pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, na make ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasangi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab yang memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkedete rabu wakesan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam satu tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kedena cappu araba setiap bulan maja padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Ah, iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamisi e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Enatu nakkeda mappongi Kamisi e. Makanya itu kalau menyeberangi, nale itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko rabai okoni tu monro, jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asar baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kapitu to iya tu kelala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua itu ayat. Tau madang ya tu dipakeang. Ka tau madang nai baca Yasin, ya mato tionri leppa, mega apa tu di komi salamun qaulam min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkiro. Engka gaga teddeng, iya mato dipake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda bikene muita iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudu e, pura de mumelo karawai. Makanya air mustakmal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita, pa iyaro idi ita lahiranna mi. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada mui idi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Iya ko pakeni mikroskop tauwe nita manenni tulla-ulla, kadang engka je pale bakterinna. Iyaro tau tembus e pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopu idi de nala, makkeda mapaccing iyaro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa, keadaannya ni semaneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa maderri ko akkala mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapa, iko meni bawang. Yang penting pura paggurungan. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko taddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro jadi agguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, aggurui manemui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Zikir mako itu mengisi kalbu. Zikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irissa bettuangenna. Apa iya ko ayat ibaca namo de nirissa bettuangenna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirissa bettuangenna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. Hanya untuk nurnya saja. Jadi iya ko engka sikkiri makanja tu ko tisseng bettuangenna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa zikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak zikir terpotong. Ketu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, iya, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tu. 30 mi tu persen dalle'na oroanewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi idi makkunrai banyak berdoa. Kemudian una makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Ya ko akad nikah kan kokkomi bolae yangkalinga. Cuma idi akad nikata okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkeda engka makkunrai okko tudang nappa aroane okko kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah toh. Tuli pakkalicu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena. Menyaksikan akad nikahnya. Biasaki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Kok bisa dirubah? Isuroni tudang okko sideppena. Iya, Pak, iya si aja ro palla caktenga ero. Nassabari nakkalicubbu. Iya, nggak buka tengah. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang manu makkeda tongko ike putih ulunna. Pasti sambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Makko kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangeng. Isaliwengi akad nikah pura pi nappa tama malai. Makie. Iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata, nappa nabaca itu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi iyaro idi tau matoatta Ogi, orang ulama dulu, natungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya, dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah, kak, de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi, rata-rata ko lai sompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi, sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung ko tu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi, kan irisseng mo tu. Ko massahada i nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga selebinengekku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko le laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa e makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de nakad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de nakad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakkaita aja maki tabawi limanna. Atau cepak, aga cipiki-cipiki. Dibaca wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini. Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, kurita makkeda mammulai wita makkeda salah-salah kedo, kedo salah atau ke salah kedo. Wah, engka galakkaita mi salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Itu di makkunrai ketellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaikat tuli tajangi. Apalagi ko to matampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Ko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai matampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega darekin. Ya. Iyanatu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalingai tauwe. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Tagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan, penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tamitau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Akki buamui. Kalau jaji, ya miko de namelo jangan. Jadi jangan takut dengan itu, karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta makkeda, "Tillau doang," saya selalu kasih tahu, "Okko indo'mu millau, suruh millau." Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de namega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, "Nasogi mo indokku," tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo dikasih, kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak Bu. Orang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjingngi suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kan pada-padamu itu dua-duanya. Nah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Jadi ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker napaddakki ko tu yolona pintunna, "Assalamualaikum." Iya ko iya ko kamara yang paddakke. Gunci pintunna kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna Dasin sibawa Dasima. Pendamping laki-laki itu Dasin, Dasin. Iya ko perempuan Dasima. Iyana tu passarangi to siallebinengeng. Iya metto itu jamanna suwenni. Maggessai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkuro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, "Ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam." Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada bami assalamualaikum, de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkadai natu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iyatu jingnge lalengnge massui. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro cadiddi tette mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu wekka tellu aja tamaseleng, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca mana tau e, Pak, ko kampongnge de gaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko iyami ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkada, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkada silempui bolana sibawa lalengnge. Tu susate nasengngi te. Sebenarnya bukan masalah apanya. Itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko silempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkada magampang malasa tekko tu bola, nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkada iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintu e natama jingnge matteru to tu tama kamara'mu, kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu. Iyanatu ampai tomatoa natte makkada pasisellai. Na makkiro, pada muidi tokko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular. Maka kamaki ke penyakit menular, de nalette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, "Wah, manengka dega penyakit menular, mape nalette ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale?" Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai, makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga palelewi. Kada de gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, aung qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne ko. Sebelum berhubungan, nah, jenne ki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, nah, jenne ki jolo nappa manre. Aja lalo talangsung manre, de itu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi iya miko meki massempajang na haram. Apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna nasa, tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania ni gere kayak vertigo, tapi bukan. Maderri denna melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta, saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda, iya tu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkomi. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kere ni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "We, madalanu wattaku tu siap tuli wakkapeddireng." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka kue. Engka. Engka. Maega. Maega. Kecuali matarru memang ilakkai, taya de na marigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, Dek, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa iya tu tugas narone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Bawangi nafkah bainemu, de', makkedami carikan nafkah." Iya ko de gaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to, naseng kesi aku de gaga nabawa. Jadi mula-mula aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya, calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus akhinal fadil al mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Pasengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Sholat itu kita sering sebut dengan sholat sunnah hajat. Iyako bimbangi, makkedaki sholat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangnge ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangngi. Engka masalah tahadapi, sempajangnge tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala. Iya, ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal takkibua. Pak, iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung ni podang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangngi, langsung sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Namanya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunnah, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunnah cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara, engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita, engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, kapatanrakammi to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali, rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi akka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu akka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali, berarti 17 mato. 17 mato. Jadi, apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke-15 itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi, ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppuna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkedai makkibua ko tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Makkiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko iyanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri kati makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng rennuangeng. Padahal iya paddoangeng metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa dong. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja na purapi massempajang nappa millau dong, okkui laleng sempajang tillau. Nangka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lillah, tillau yokkoro. Itu minta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, yako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya salat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangi, tapi pitte-pitte iyaro surae talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talae panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iya, iya ko dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka sappa ayat-ayat keselamatan, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Iyatu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita menemukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunna hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangang tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu ja nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunna duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu. Iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Pakkulo malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala nia tu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala ada kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasyrah, supaya diangkat oleh Allah, berikan kemuliaan. Jadi, namo tu to mabbaca surah, perlu to engka po tu to massempajang sunna de nateri surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, nama tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki, makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar, itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi dek tu na sembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero Nabitta itu dia sudah nukan. Tapi de napaksakangngi okko umma'na makkeda mesti iya mubaca ko makki de. Yang penting katapala to. Iya. Jadi, aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala itu, tacciddi na dua jorimi. Oto melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajianta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda wae marajini je ustaz ko tomatoana ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de watteangngi makkampanye. Komeki makkampanye, de to watteangngi maccale, de to watteangngi sigaru tauwe. Iyamiro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya kongka anggotata, keluargata maju cale, kanja'na natapau, tapi aja tapau wijana tauwe. Makkoro, aja kamma iya tu sitongenna cale e ka melomi mappedeceng. Yampai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Ka makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Ka makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau maneng jana tauwe. Bettuangenna meloki mappedeceng, tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellungessoe nassakara ko Nabitta. Iyako Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de to nimo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan, silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak maderri je tu makkunrai sesa, de to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo adampenna kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko, dioki ko Rabai pagi. Kemudian iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko e, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Akka kapitu to kilala Quran itu, salamun. Yoki maneng iyaro pitu e. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buat, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. De narang mai ya. Narang memang toh. Oh, nappa nadio. Oh iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i nappa lai dio wae na sesa inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi ya ku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini, supaya aja na salah. Kami tu tau makkeda wa manrasani itu musyrik. Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikan Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasawi lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkada de nawedding, tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tu ko haddese makkedai hadis qudsi ni, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna anak ulangi okko ro monro e bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Padai dieronna makkeda gara-gara iya de umalasa, itu salah. Pada ko to manre pabbura aja takkada gara-gara Panadol na paja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya Pak, iya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doang to. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya duttu dottoro e de tu nangka noki makkeda menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit de, makkedami tu mengobati. Paham ya? Engka ga praktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker. De tu ga makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pannaburai memang itu. Mega apa tu to mannoko nasa pole na mabbura koro ahli tapi depa nasau. Na de metto nakkeda menyembuhkan. Makkedami mengobati. Ya begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na napaja malasa te, de na gaga tau malasa, Pak. Pak, engka mana pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, na make ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasengi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab yang memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkedete Rabu Wekasan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam 1 tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kede na cappu araba setiap bulan maja padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Ah, iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar riasengngi mappongi Kamis e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Iyanatu nakkeda mappongi Kamis e. Makanya itu kalau menyeberangi, nala itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi, iya ko rabai okoni tu monro. Jadi, ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asara baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kapitu to iya tu kelala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua iya tu ayat. Tau madang iya tu dipakeang. Ka tau madang naibaca Yasin, iya mato tionri leppa, mega ko tu di, komi salamun qaulan min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkero. Engka gaga teddeng, iya mato dipake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda dikene muitai iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudue, pura de mumelo karawai. Makanya air musta'mal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita pa iyaro idi ite laherennami. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada muidi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Iya ko pakeni mikroskop tauwe nita manenni tulla-ulla kadang engka je pele bakterinna. Iyaro tau tembuse pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopu idi de nala, makkeda mapaccing iyaro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa, keadaannya ni semaneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa maderri ko akkala mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapa iko, iko meni bawang. Yang penting pura paggurungan. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko teddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro jadi agguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, aggurui manemui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Zikiri mako itu mengisi kalbu. Zikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irissa bettuangenna. Apa iya ko aya ibaca namo de nirissa bettuangenna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirissa bettuangenna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. Hanya untuk nurnya saja. Jadi iya ko engka sikkiri makanja tu ko tisseng bettuangenna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa zikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak zikir terpotong. Katu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, iya, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunraie 70% tu. 30 mi tu persen dalle'na ronewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi idi makkunraie banyak berdoa. Kemudian una makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Ya ko akad nikah kan kokkomi bolae yang kelinga. Cuma idi akad nikata okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkeda engka makkunrai okko tudang nappa aroane okko kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah tuh. Tuli pakkalicu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena. Menyaksikan akad nikahnya. Biasaki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Kok bisa dirubah? Isuroni tudang okko sideppena. Iya, Pak, iya si aja ro palla cak tengah ero. Nasabari nakkalicubbu. Iya, tak buka tengah. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang manu makkeda tongko ike putih ulunna. Pasti sambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Makko kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangeng. Isaliwengi akad nikah pura pi nappa tama malai. Makie. Iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata. Nappa nabaca itu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi ero idi tau matoatta Ogi, orang ulama dulu, nattungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya, dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah, ka de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi, rata-rata ko lai sompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi, sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung ko tu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi, kan irisseng mo tu. Ko massahada i nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga selebinengekku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa e makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de na akad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de na akad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakkai ta aja maki tabawi limanna. Atau cepak, akasa cipiki-cipiki. Dibaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, kurita makkeda mammulai wita makkeda salah-salah kedo, kedo salah atau kesalah kedo. Wah, engka galakkai tami salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Tidi makkunrai ketellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaeka tuli tajengngi. Apalagi ko to mattampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Ko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai mattampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega dareke mi. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalingai tauwe. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Kagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan, penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tami tau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Akkibuamui. Kalau jadi, ya miko de na melo jangan. Jadi jangan takut dengan itu karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta makkeda tillau doang, saya selalu kasih tahu, okko indo'mu millau, suruh millau. Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de na mega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, "Nasogi mo indokku," tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo dikasih, kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak Bu. Orang yang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjingngi suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kan pada-padamu itu dua-duanya. Nah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Iyatu ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker napaddekki ko tu yolona pintunna, "Assalamualaikum." Iya ko iya ko kamara e paddekke. Gunci pintunna kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna Dasin sibawa Dasima. Pendamping laki-laki tu Dasin, Dasin. Iya ko perempuan Dasima. Iyana tu passarangi to siallebinengeng. Iya metto tu jamanna sewenni. Maggessai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkoro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam. Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada bami assalamualaikum, de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkada ina tu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iyatu jingnge lalengnge massui. Ah. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau, makanya tau monro cadiddi tette mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu wekka tellu aja tamaselang, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca maneng tauwe, Pak, ko kampongnge degaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko iyami ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak-agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkeda, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkeda silempui bolana sibawa lalengnge, tusuk sate nasengngi te. Sebenarnya bukan masalah apanya, itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko silempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda magampang malasa tekko tu bola, nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkeda iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintu e natama jingnge matteru to tu tama kamara'mu, kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu, Pak. Iyanatu ampai tomatoa natte makkeda pasisellai. Na makkiro, pada muidi tokko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular, maka maki ke penyakit menular, de nalette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, wah, maneng ka dega penyakit menular, mapi nalette ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale? Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga palelei. Kada de gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne ko. Sebelum berhubungan, jenne ki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, jenne ki jolo nappa manre. Aja lalo ta langsung manre, de itu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi iya miko meki massempajang na haram, apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna, tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania ni gere kayak vertigo, tapi bukan. Maderri denna melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta. Saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda itu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkomi. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kere ni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "We, madalanu wattaku to sia tuli wakkapeddireng." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka kue. Engka. Engka. Maega. Maega. Kecuali matarru memang ilakkai tayade na marigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa iya tu tugas narone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Bawangi nafkah bainemu de', makkedami carikan nafkah." Iya ko de' gaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to, naseng kesi aku de' gaga nabawa. Jadi mula-mula aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya. Calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus akhina al-fadil al-mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Wasengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan, itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Sholat itu kita sering sebut dengan sholat sunnah hajat. Iyako bimbangi, makkedaki sholat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangnge ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangngi. Engka masalah tahadapi, sempajangngi tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala. Iya, ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal taki bua. Apa iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung ni podang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangi, langsung sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Sebenarnya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunna, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunna cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita, engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, kappatanrakammi to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali, rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi akka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu akka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali, berarti 17 mato. 17 mato. Jadi, apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke-15 itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi, ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppuna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkedai makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Namakiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko iyanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri katia makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng rennuangeng. Padahal iya paddoangeng metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa dong. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau dong, okkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lillah, tillau yokkoro. Itu pinta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangngi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya salat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangngi, tapitte-pitte iyaro sura talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talai panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iya, iya ko dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka sappa ayat-ayat keselamatan, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Itu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita menemukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangang tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu iya nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunat duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki ayat e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu, iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Pakkurang malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala ni tu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala da kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasyrah, supaya diangkat oleh Allah, berikan kemuliaan. Jadi, namo tu to mabbaca surah, parellu to engka po tu to massempajang sunna de natari surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, namo tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki, makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar, itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi dek tu nasembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero nabitta itu dia sudah nukan. Tapi de napaksakangi okko umma'na makkeda mesti iya mubaca ko makkide. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala itu, tacciddi na dua jorimi. To, ko to melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajian ta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda wae marajini je ustaz ko to matoana ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk mako. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de watteangngi makkampanye. Komeki makkampanye, de to watteangngi maccale, de to watteangngi sigaru tauwe. Iyamiro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya kongka anggotata, keluargata maju cale, kanja'na natapau, tapi aja tapau wijana tauwe. Makoro, aja kamma kan iya tu sitongenna cale e, ka melomi mappedeceng. Yang pai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Kan makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Kan makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau mana jana tauwe. Bettuanganna meloki mappedeceng, tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellungessoe nassakarang ko Nabitta. Iya ko Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de to ni mo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan, silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak, maderri je tu makkunrai sesa, de to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko, dioki ko Rabai pagi. Kemudian iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Kapitu to kilala Quran itu, salamun. Yoki maneng iyaro pitue. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buat, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. Dia narang mai ya. Narame mato. Oh, nappa nadio. Oh, iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i, nappa lai dio wae na sesa, inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi ya ku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini, supaya aja na salah. Ka mega tu tau makkeda, "Wah, manrasani itu musyrik." Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikan Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasawi lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkada, "De nawedding." Tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tu ko hadis, makkedai hadis qudsi ni, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna anak ulangi okko ro monro, bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Padai dieronna makkeda gara-gara iya de umalasa, itu salah. Pada ko to manre pabbura aja takkeda gara-gara Panadol napaja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya Pak, iya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doto. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya itu dottoro e de tu nangka noki makkeda menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit de, makkedami tu mengobati. Paham ya? Engka ga praktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker. De tu ga makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Panna burai memang mi to. Mega apa tu to mannoko, nasa pole na mabbura koro ahli, tapi depa nasau. Na de metto nakkeda menyembuhkan. Makkedami mengobati. Begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na napaja malasa te, de na gaga tau malasa, Pak. Pak, engka mana pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, na make ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasengi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab yang memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkedete rabu kesan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam satu tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kada na cappu araba setiap bulan maja, padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamis e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Iyanatu nakkeda mappongi Kamis e. Makanya itu kalau menyeberangi, nale itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko rabai okuni tu monro, jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asara baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kapitu to iya tu kelala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua iya tu ayat. Tau madang iya tu dipakeang. Ka tau madang nai baca Yasin, iya mato tionri leppa, mega ko tu di kumi salamun qaulan min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkiro. Engka gaga teddeng, iya mato dipake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae, engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda bikene muita iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudu e, pura de mumelo karawai. Makanya air musta'mal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita pa iyaro idi ite lahirennami. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada mui idi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Ya ko pakeni mikroskop tauwe nita manenni tulla-ulla kadang engka je pele bakterinna. Iyaro tau tembus e pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopui di de nala, makkeda mapaccing iyaro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa, keadaannya nisseng maneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa maderri ko akkala mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapai ko, iko meni bawang. Yang penting pura wappaggurungang. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko taddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro jadi agguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, aggurui manemui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Zikiri mako itu mengisi kalbu. Zikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irisseng bettuangenna. Apa iya ko ayat ibaca namo de nirisseng bettuangenna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirisseng bettuangenna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. Hanya untuk nurnya saja. Jadi iya ko engka sikkiri makanja tu ko tisseng bettuangenna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa zikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak zikir terpotong. Ketu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tu. 30 mitu persen dalle'na ronewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi idi makkunrai banyak berdoa. Kemudian una makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Ya ko akad nikah kan kokkomi bolae yangkalinga. Cuma idi akad nikata okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Tidak pernah. De nengka nakkeda engka makkunrai okko tudang nappa aroane okko kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah tuh. Tuli pakkalicu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena. Menyaksikan akad nikahnya. Biasaki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Kok bisa dirubah? Isuroni tudang okko sideppena. Iya, Pak, iya siaji ro palla caktenga ero. Nassabari nakkalicubbu. Iya, tak buka tengah. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang mau anu, makkeda tongko ike putih ulunna. Pasti sambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Makko kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa nipake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangeng. Isaliwengi akad nikah purapi nappa tama malai. Makie, iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata, nappa nabaca itu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi ero idi tau matoatta Ogi, orang ulama dulu, natungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah ka de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi rata-rata ko laissompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung kutu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi kan irisseng motu. Ko massahada i nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga sellebenengekku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko le laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de na akad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de na akad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakkaitta aja maki tabawi limanna. Atau cepak, aga cipiki-cipiki. Dibaca wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini. Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, kurita makkeda imam mulai wita makkeda salah-salah kedo, kedo salah atau kesalah kedo. Wah, engka gelakkai tami salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Itu di makkunrai ketellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaikat tuli tajangi. Apalagi ko to mattampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Ko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai mattampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega darekin. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalinga tauwe. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Tagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan, penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tamitau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Akkibuamui. Kalau jadi, ya miko de na melo jangan. Jadi jangan takut dengan itu. Karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta makkeda tillau doang, saya selalu kasih tahu, okko indo'mu millau, suruh millau. Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de na mega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, nasogi mo indokku, tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo, dikasih. Kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak, Bu. Orang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjingngi suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kepada-padamu itu, dua-duanya. Nah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian, dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Jadi ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker na paddekke ko tu yolona pintu na assalamualaikum. Iya ko iya ko kamara yang paddekke. Gunci pintu na kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna Dasin sibawa Dasima. Pendamping laki-laki tu Dasin, Dasin. Iya ko perempuan Dasima. Iyana tu passarangi to siallebinengeng. Iya metto mi tu jamanna suwenni. Maggessai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkoro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam. Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada bami assalamualaikum, de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkada ina tu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iyatu jingnge lalengnge massui. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro cadi ditetta mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu wekka tellu aja tamaselang, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca mana tau e, Pak, ko kampongnge de gaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko iyami ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkada, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkada silempu i bolana sibawa lalengnge, tusuk sate nasengnge te. Sebenarnya bukan masalah apanya, itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko silempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkada magampang malasa tekko tu bola nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkada iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintu e natama jingnge matteru to tu tama kamara'mu kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu. Iyanatu ampai tomatoa natte makkada pasisellai. Na makkiro, pada muidi tokko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular. Maka kamaki ke penyakit menular, de nallette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, wah, manengka dega penyakit menular, mapi nalette ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale. Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga palelei. Kada de gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne e malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne'ko. Sebelum berhubungan, jenne'ki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, jenne'ki jolo nappa manre. Jalalo ta langsung manre, de tu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi yang ko meki massempajang na haram, apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna sa, tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania ni gere kayak vertigo, tapi bukan. Maderri denna melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta. Saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda itu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkomi. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kereni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "We, madalanu wattaku tu siap tuli wakkepeddireng." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka kue. Engka. Engka. Maega. Maega. Kecuali matarru memang ilakkai, tapi ada nama rigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa iya tu tugasna rone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Bawangi nafkah bainemu de', makkedami carikan nafkah." Iya ko de' gaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to, naseng kesi aku de' gaga nabawa. Jadi mula-mula aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya, calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus Akhina Al-Fadil Al-Mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Pasengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Sholat itu kita sering sebut dengan sholat sunnah hajat. Iyako bimbangi, makkedaki sholat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangnge ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangngi. Engka masalah tahadapi, sempajangngi tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala. Iya, ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal takkibua. Apa iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung nipodang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangngi, langsung sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Sebenarnya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar. yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunnah, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunnah cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar, nasaba iya ko pura assara engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, ka patanrakami to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali, rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi aka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu aka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali, berarti 17 mato. Nah, 17 mato. Jadi, apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke 15 itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi, ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppunna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pamakkedai makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Namakiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko iyanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri katia makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng mi rennuangeng. Padahal iya paddoangeng metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa dong. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau dong, okkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lillah, tillau yokkoro. Itu pinta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangngi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya salat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangngi, tapi pitte-pitte iyaro sura talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talai panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iya. Iya ko dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka sappa ayat-ayat keselamatan, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Iyatu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita menemukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunna hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangeng tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu ja nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunna duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu. Iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Pakkulo malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya apa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala nia tu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala ada kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasrah. Supaya diangkat oleh Allah. Berikan kemuliaan. Jadi, namotu to mabbaca surah. Perlu to engkapo tu to massempajang sunna de natari surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, nama tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki. Makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar? Itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi dek tu na sembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero nabitta itu dia sudah nukan. Tapi de napaksakangi okko umma'na makkeda mesti iya mubaca ko makkide. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala itu, tacciddi na dua jorimi. Atau koto melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajian ta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda wae marajini je ustaz ko tomatoana ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de wattengi makkampanye. Komeki makkampanye, de to wattengi maccaleg, de to wattengi sigaru tauwe. Iyamiro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya ko engka anggotata, keluargata maju caleg, kanja'na natapau, tapi aja tapau ijana tau e. Makkoro, aja kamma kan iya tu sitongenna caleg e ka melomi mappedeceng. Yampai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Kan makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Kan makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau maneng jana tauwe. Bettuangenna meloki mappedeceng, tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellungessoe nassakarang ko Nabitta. Iya ko Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de to nimo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan, silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak, maderri je tu makkunrai sesa, de to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko, dioki ko Arabai pagi. Kemudian iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko e, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Kapitu to kilala Quran itu, salamun. Yoki maneng iyaro pitu e. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buat, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. De narang mai ya. Narame mato. Oh, nappa nadio. Oh, iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i, nappa lai dio wae na sesa, inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi aku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini, supaya aja na salah. Ka mega tu tau makkeda, "Wah, manrasani itu musyrik." Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikangi Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasawi lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkada, de nawedding, tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tu ko hadis, makkedai hadis qudsi ni, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna na ulangi okko ro monro, bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Padai di eronna makkeda gara-gara iya de na umalasa, itu salah. Pada ko to manre pabbura aja takkada gara-gara Panadol na paja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya Pak, iya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doto. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya duttu dottoro e de tu nangka noki makkada menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit de, makkedami tu mengobati. Paham ya? Engka ga praktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker. De tu ga makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pannaburai memang mito. Mega apa tu to mannoko nasa pole na mabbura koro ahli tapi depa nasau. Na de metto nakkeda menyembuhkan. Makkedami mengobati. Ya begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na napaja malasa te, de na gaga tau malasa, Pak. Pak, engka mana pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, na make ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasangi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab yang memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkedete rabu wakesan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam satu tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kada na cappu araba setiap bulan maja padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Ah, iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamisi e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Iyanatu nakkeda mappongi Kamisi e. Makanya itu kalau menyeberangi, nale itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko rabai okoni tu monro, jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asar baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kapitu to iya tu kilala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua itu ayat. Tau madang ya tu dipakeang. Ka tau madang nai baca Yasin, ya mato ti onri leppa, mega apa tu di komi salamun qaulam min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkiro. Engka gaga teddeng, iya mato ti pake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda bikene muita iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudue, pura de mumelo karawai. Makanya air mustakmal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita, pa iyaro idi ita laherennami. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada mui idi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Ya ko pake ni mikroskop tauwe ni tamaneng ni tulla-ulla kadang engka je pele bakterinna. Iyaro tau tembuse pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopu idi de nala, makkeda mapaccing iyaro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa keadaannya ni semaneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa maderri ko akkala mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapa iko, iko meni bawang. Yang penting pura paggurungan. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko taddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro jadi agguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, aggurui manemui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Zikiri mako itu mengisi kalbu. Zikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irissa bettuangenna. Apa iya ko ayat ibaca namo de nirissa bettuangenna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirissa bettuangenna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. Hanya untuk nurnya saja. Jadi iya ko engka sikkiri makanja tu ko tisseng bettuangenna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa zikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak zikir terpotong. Ketu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, iya, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tu. 30 mi tu persen dalle'na ronewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi idi makkunrai banyak berdoa. Kemudian una makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Ya ko akad nikah kan kokkomi bolae yangkalinga. Cuma idi akad nikata okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkadangke makkunrai okko tudang nappa aroane okko kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah toh. Tuli pakkalicu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena menyaksikan akad nikahnya. Biasaki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Wedding sai rubah, isuroni tudang ko sideppena. Iya, Pak, iya si aji ro palla caktenga ero. Nassabari nakali cubbu. Iya, buka tenga. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang anu makkeda tongko ike pute ulunna. Pasti sambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Makko kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangang. Isaliwengi akad nikah pura pi nappa tama malai. Makie. Iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata, nappa nabaca itu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah," barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi ero idi tau matoatta Ogi, orang ulama dulu, natungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya, dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah, ka de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi, rata-rata ko laissompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi, sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung ko tu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi, kan irisseng mo tu. Ko massahada i nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga selebinengekku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko le laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa e makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de nakad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de nakad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakketta aja maki tabawi limanna. Atau cepak, aga cipiki-cipiki. Dibaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, kurita makkeda mammulai wita makkeda salah-salah kedo, kedo salah atau kesalah kedo. Wah, engka galakkai tami salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Itu di makkunrai ketellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaikat tuli tajangi. Apalagi ko to matampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Ko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai matampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega darekin. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalinga tau. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Tagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan, penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tami tau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Akkibuamui. Kalau jadi, ya miko de namelo jangan. Jadi jangan takut dengan itu. Karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta makkeda tillau doang, saya selalu kasih tahu, okko indo'mu millau, suruh millau. Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de namega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, nasogi mo indokku, tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo dikasih, kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak Bu. Orang yang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjingngi suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kan pada-padamu itu dua-duanya. Nah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Jadi ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker napaddakki ko tu yolona pintunna, "Assalamualaikum." Iya ko iya ko kamara yang paddakke. Gunci pintunna kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna Dasin sibawa Dasima. Pendamping laki-laki itu Dasin, Dasin. Iya ko perempuan Dasima. Iyana tu passarangi to siallebinengeng. Iya metto itu jamanna suwenni. Maggessai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkuro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam. Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada bami assalamualaikum, de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkadai natu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iyatu jingnge lalengnge massui. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro cadiddi tette mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu wekka tellu aja tamaselang, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca mana tau e, Pak, ko kampongnge de gaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko, iyami ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkada, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkada silempui bolana sibawa lalengnge. Tusuk sate nasengngi te. Sebenarnya bukan masalah apanya. Itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko sillempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda magampang malasa tekko tu bola, nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkeda iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintue natama jinge matteru to tu tama kamara'mu, kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu, Pak. Iyanatu ampai tomatoa natte makkeda pasisellai. Na makkiro, pada muidi tokko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular. Makkeda kamaki ke penyakit menular, de nallette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, wah, manengka dega penyakit menular, mape nalette ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale? Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga palelewi? Kada de gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne ko. Sebelum berhubungan, jenne ki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, jenne ki jolo nappa manre. Aja lalo ta langsung manre, de tu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi iya miko meki massempajang na haram. Apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna nasa, tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania ni gere kayak vertigo, tapi bukan. Maderri denna melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta, saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda, iya tu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkomi. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kere ni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "We, madanu wattaku tu siap tuli wakkapeddireng." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka kue. Engka. Engka. Maega. Maega. Kecuali matarru memang ilakkai, taya de na marigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, Dek, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa itu tugas narone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, bawangi nafkah bainemu de, makkedami carikan nafkah. Iya ko de gaga naruntuk lakkaita sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to nasengkesi aku de gaga nabawa. Jadi mula-mula aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya, calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus akhina al-fadil al-mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Wasengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap Agi-agi mena pigau pasti massempajang. Sholat itu kita sering dengan sebut dengan sholat sunnah hajat. Iya ko bimbangi makkedaki sholat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangi ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangi. Engka masalah tahadapi, sempajangi tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala. Iya, ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal takkibua. Apa iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung nipodang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangi, langsung sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Semuanya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunna, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunna cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara, engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita, engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, kapatanrakammi to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali, rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi aka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu aka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas masing-masing satu kali, berarti 17 mato. Nah, 17 mato. Jadi apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke-15 itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppuna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkedai makkibua ko tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Makkiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko iyanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri kati makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng mi rennuangeng. Padahal iya paddoangeng metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa doang. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau doang, okkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lillah, tillau yokkoro. Itu pinta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangngi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya salat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangngi, tapi pitte-pitte iyaro surae talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talae panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iya, iya ko dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka sappa ayat-ayat keselamatan, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Iyatu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita menemukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunna hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangang tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu ja nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunna duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu. Iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Makkoro malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala nia tu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala ada kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasyrah, supaya diangkat oleh Allah, berikan kemuliaan. Jadi, namotu to mabbaca surah, Parellu to engka po tu tau massempajang sunna de naterri surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, nama tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki, makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar? Itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi de' tu nasembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero Nabitta itu dia sudah anukan. Tapi de' napaksakangi okko umma'na makkeda mesti iya mubaca ko makki de'. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de' tulle mapala itu, tacciddi na dua jorimi. Atau koto melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajianta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda wae marajini je ustaz ko tomatoana ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de' watteangngi makkampanye. Ko meki makkampanye, de' to watteangngi maccale, de' to watteangngi sigaru tauwe. Iyamiro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya kongka anggotata, keluargata maju cale, kanja'na natapau, tapi aja tapau wijana tauwe. Makkoro, aja kamma iya tu sitongenna cale e ka melomi mappedeceng. Yang pai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Ka makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Ka makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau maneng jana tauwe. Bettuangenna meloki mappedeceng, tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellungessoe nassakarako Nabitta. Iyako Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de' toni mo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan. Silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak, maderri je tu makkunrai sesa, de' to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko dioki ko rabai pagi. Kemudian iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko e, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Akkapitu to kilala Korangnge tu, salamun. Yoki maneng iyaro pitue. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buat, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. Dia narang mai ya. Narang memang toh. Oh, nappa nadio. Oh, iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i nappa lai dio wae na sesa inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi ya ku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini, supaya aja na salah. Kami tu tau makkeda wa manrasani itu musyrik. Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikangi Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasawi lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkada de nawedding, tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tu ko hadis, makkedai hadis qudsi ni, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna na ulangi okko ro monro, bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Padai dieronna makkeda gara-gara iya de umalasa, itu salah. Pada ko to manre pabbura aja takkada gara-gara Panadol na paja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya Pak, ya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doto. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya duttu dottoro e, de tu nangka noki makkeda menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit, de, makkedami tu mengobati. Paham ya? Engka ga praktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker. De tu ga makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pannaburai memang itu. Mega apa tu to mannoko, nasa pole na mabbura koro ahli tapi depa nasau. Na de metto nakkeda menyembuhkan. Makkedami mengobati. Ya begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na napaja malasa te, de na gaga tau malasa, Pak. Pak, engka mana pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, na make ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasengi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab yang memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkedete Rabu Wekasan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam satu tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kada nacappur araba setiap bulan maja, padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamisi e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Iyanatu nakkeda mappongi Kamisi e. Makanya itu kalau menyeberangi, nala itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko Arabai okkoni tu monro. Jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asara baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kapitu to iya tu kelala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua iya tu ayat. Tau madang iya tu dipakeang. Ka tau madang naibaca Yasin, iya mato tionri leppa, mega ko tu idi, komi salamun qaulan min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkiro. Engka gaga teddeng, iya mato dipake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Iyaro tau panritae, engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda dikene muita iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudue, pura de mumelo karawai. Makanya air musta'mal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita, pa iyaro idi ita laherennami. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada mui idi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Iya ko pakeni mikroskop tauwe nita manenni tulla-ulla, kadang engka je pale bakterinna. Iyaro tau tembus e pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopu idi de nala, makkeda mapaccing iyaro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrita nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa, keadaannya ni semaneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa maderri ko akkalang mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapa, iko meni bawang. Yang penting pura paggurungan. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko teddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro. Jadi, agguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, aggurui manemui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Zikir mako itu mengisi kalbu. Zikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irisseng bettuangenna. Apa iya ko ayat ibaca namo de nirisseng bettuangenna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirisseng bettuangenna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. Hanya untuk nurnya saja. Jadi iya ko engka sikkiri makanja tu ko tisseng bettuangenna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa zikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak zikir terpotong. Katu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, iya, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tuh. 30 mi tu persen dalle'na ronewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi idi makkunrai banyak berdoa. Kemudian una makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Ya ko akad nikah kan kokkomi bolae yang kelinga. Cuma idi akad nikah ta okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkadangke makkunrai okko tudang nappa aroane okko kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah tuh. Tuli pakkalicu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena. Menyaksikan akad nikahnya. Biasaki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Kok bisa dirubah? Isuroni tudang okko sideppena. Iya, Pak, iya siaji ro palla ca'tanga ero. Nassabari nakkalicubbu. Iya, nggak buka tengah. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang manu makkeda tongko ike putih ulunna. Pasti sambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Mako kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangeng. Isaliwengi akad nikah pura pi nappa tama malai. Makie. Iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata. Nappa nabaca itu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi iyaro idi tau matoatta Ogi, orang ulama dulu, nattungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya, dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah, ka de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi, rata-rata ko lai sompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi, sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung kutu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi, kan irisseng motu. Ko massahada i nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga sellebenengekku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko le laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa e makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de nakad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de nakad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakkaitta aja maki tabawi limanna. Atau cepak, aga cipiki-cipiki. Dibaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu juga. Itu juga sebenarnya. Iya ko rita makkeda mamulai wita makkedo sala-sala kedo, kedo sala atau kesala kedo. Wah, engka galakkai tami sala kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Itu di makkunrai ketellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaika tuli tajangi. Apalagi ko to matampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Ko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai matampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega darekin. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalinga tau. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Kagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan, penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tami tau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Aki buamui. Kalau jadi, ya miko de na melo jangan. Jadi jangan takut dengan itu. Karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta makkeda tillau doang, saya selalu kasih tahu, okko indo'mu millau, suruh millau. Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de na mega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, nasogi mo indokku, tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo dikasih, kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak Bu. Orang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjingngi suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kan pada-padamu itu dua-duanya. Ah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Iyatu ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker napaddekki ko tu yolona pintunna, "Assalamualaikum." Iya ko iya ko kamara yang paddekke. Gunci pintunna kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna Dasin sibawa Dasima. Pendamping laki-laki itu Dasin, Dasin. Iya ko perempuan Dasima. Iyana tu passarangi to siallebinengeng. Iya metto itu jamanna suwenni. Maggessai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkoro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, "Ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam." Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada bami assalamualaikum, de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkadai natu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iyatu jingnge lalengnge massui. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro cadiddi tette mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu wekka tellu aja tamaseleng, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca mana tau e, Pak, ko kampongnge de gaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko iyami ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkada, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkada silempui bolana sibawa lalengnge. Tu susate nasengngi te. Sebenarnya bukan masalah apanya. Itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko silempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkada magampang malasa tekko tu bola nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkada iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintu e natama jingnge matteru to tu tama kamara'mu kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu, Pak. Iyanatu ampai tomatoa natte makkada pasisellai. Na makkiro, pada muidi tokko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular. Makkada kamaki ke penyakit menular, de nallette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, wah, manengka dega penyakit menular, mape nalette ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale? Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga palelei. Kada de gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne ko. Sebelum berhubungan, jenneki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, jenneki jolo nappa manre. Jalalo ta langsung manre, de itu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi iya miko meki massempajang na haram. Apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna nasa, tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania ni gere kayak vertigo, tapi bukan. Maderri de'na melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta. Saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda itu passebarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkomi. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kere ni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "We, madalanu wattaku tu siap tu liwat kepeddirang." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka kue. Engka. Engka. Maega. Maega. Kecuali matarru memang ilakkai tayade na marigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa iya tu tugas narone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Bawangi nafkah bainemu de', makkedami carikan nafkah." Iya ko de' gaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to, naseng kesi aku de' gaga nabawa. Cedi mula pulang aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya, calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus akhina al-fadil al-mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Wasengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Sholat itu kita sering sebut dengan sholat sunnah hajat. Iyako bimbangi, makkedaki sholat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangnge ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangngi. Engka masalah tahadapi, sempajangngi tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala, iya ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal takkibua. Apa iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung nipodang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangngi, langsung sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Semuanya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunna, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunna cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara, engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita, engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, ka patanrakang mi to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali, rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi aka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu aka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali, berarti 17 mato. Nah, 17 mato. Jadi, apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke-15 itu ada di kitab Kanzus Sunnah Jawas Surur. Jadi, ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppunna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkedai makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Makkiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko iyanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajangnge tu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri kati makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng mi rennuangeng. Padahal iya paddoangengnge metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa dong. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau dong, okkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lillah, tillau okkoro. Itu minta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangngi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya sholat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangngi, tapi pitte-pitte iyaro surae talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talai panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iya, iya ko dalle, sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka, sappa ayat-ayat keselamatan. Iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Iyatu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita menemukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah tahajud. Laingngi ibaca ko to massempajang sunna, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangeng tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu ja nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunna duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu. Iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Makkoro malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala nia tu 32 ayat. Iya kan? Itu, iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala ada kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasyrah, supaya diangkat oleh Allah, berikan kemuliaan. Jadi, namo tu to mabbaca surah, parellu to engka po tu to massempajang sunna de natari surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, namo tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki, makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar, itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi dek tu nasembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero Nabitta itu dia sudah anukan. Tapi de napaksakangi okko umma'na makkeda mesti iya mubaca ko makki de. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala itu, tacciddi na dua jorimi. Atau ko to melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajian ta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda wae marajini je ustaz ko to matoana ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de watteangngi makkampanye. Komeki makkampanye, de to watteangngi maccale, de to watteangngi sigaru tauwe. Iyami ro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya kongka anggotata, keluargata maju cale, kanja'na natapau, tapi aja tapau wijana tauwe. Makkoro, aja kamma iya tu sitongenna cale e ka melomi mappedeceng. Yampai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Ka makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Ka makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau maneng jana tauwe. Bettuangenna meloki mappedeceng, tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba Iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellungessoe nassakarang ko Nabitta. Iya ko Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de to ni mo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan, silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak, maderri je tu makkunrai sesa, de to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko, dioki ko Rabai pagi. Kemudian iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Akka kapitu to kilala Korangnge tu, salamun. Yoki maneng iyaro pitue. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buah, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. Dia narang mai ya. Narang memang toh. Oh, nappa nadio. Oh, iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i, nappa lai dio wae, na sesa inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi ya ku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini, supaya aja na salah. Kamega tu tau makkeda, "Wah, manrasani itu musyrik." Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikangi Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasawi lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkada, "De nawedding." Tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tu ko hadis, makkedai hadis qudsi ni. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkada iyampai bosi nasaba posisinna anak ulangnge okkiro monro, bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Pada idi iyaronna makkada gara-gara iya de na umalasa, itu salah. Pada ko to manre pabbura aja takkada gara-gara Panadol na paja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya, Pak, iya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doang to. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya duttu dottoro e, de tu nangka noki makkada menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit, de, makkedami tu mengobati. Tapahang ya? Engkaga paraktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker? De tu ga, makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pannaburai memang mi to. Mega apa tu to mannoko, nasa pole na mabbura koro ahli, tapi depa nasau. Na de metto nakkeda menyembuhkan. Makkedami mengobati. Ya begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na napaja malasa te, de na gaga tau malasa, Pak. Pak, engka maneng pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, namake ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasengi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab yang memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkedete Rabu Wekasan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam satu tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kedena cappu araba setiap bulan maja, padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Ah, iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamisi e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Iyanatu nakkeda mappongi Kamisi e. Makanya itu kalau menyeberangi, nala itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko rabai okoni tu monro, jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asara baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kepitu to iya tu kelala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua itu ayat. Tau madang ya tu dipakeang. Ka tau madang nabaca Yasin, ya mato tionri leppa, mega ko tu di, komi salamun qaulan min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkiro. Engka gaga teddeng, iya mato dipake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae, engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda bikene muitai iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudue, pura de mumelo karawai. Makanya air musta'mal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita, pa iyaro idi ita lahiranna mi. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada muidi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Iya ko pake ni mikroskop tauwe ni tamaneng ni tulla-ulla kadang engka je pale bakterinna. Iyaro tau tembuse pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopu idi de nala makkeda mapaccing ni aro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa, keadaangnge ni semaneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa madari ko akkala mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapa iko, iko meni bawang. Yang penting pura wappaggurungang. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko taddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro jadi agguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, aggurui manemui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Zikiri mako itu mengisi kalbu. Zikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irissa bettuangenna. Apa iya ko aya ibaca namo de nirissa bettuangenna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirissa bettuangenna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. Hanya untuk nurnya saja. Jadi iya ko engka sikkiri makanja tu ko tisseng bettuangenna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa zikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak zikir terpotong. Katu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, iya, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tuh. 30 mi tu persen dalle'na roneri sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi idi makkunrai banyak berdoa. Kemudian una makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Ya ko akad nikah kan kokkomi bolae yangkalinga. Cuma idi akad nikata okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkeda engka makkunrai okko tudang nappa aroane okko kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah tuh. Tuli pakkalicu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena. Menyaksikan akad nikahnya. Biasaki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Kok bisa dirubah? Isuroni tudang okko sideppena. Iya, Pak, iya si aja ro palla cak tengah ero. Nasabari nakkalicubbu. Iya, nggak buka tengah. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang manu makkeda tongko ike putih ulunna. Pasti sambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Makko kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangang. Isaliwengi akad nikah pura pi nappa tama malai. Makie. Iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata. Nappa nabaca itu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi, ero idi tau matoatta Ogi, orang ulama dulu, nattungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya, dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah, Kak, de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi, rata-rata ko laissompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi, sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung kutu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi, kan irisseng motu. Ko massahada i nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga selebinengekku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa e makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de na akad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de na akad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakkai ta aja maki tabawi limanna. Atau cepak, akasa cipiki-cipiki. Dibaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, kurita makkeda mammulai wita makkeda salah-salah kedo, kedo salah atau kesalah kedo. Wah, engka galakkai tami salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Tidi makkunrai katellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang tau tu malaikat tuli tajangi. Apalagi ko to matampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Ko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai matampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega darekin. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalingai tauwe. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Tagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan, penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tami tau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Aki buamui. Kalau jadi, ya miko de na melo jangan. Jadi jangan takut dengan itu. Karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta makkeda tillau doang, saya selalu kasih tahu, okko indo'mu millau, suruh millau. Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de na mega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, nasogi mo indokku, tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo dikasih, kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak Bu. Orang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjingngi suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kan pada-padamu itu dua-duanya. Nah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian, dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Iyatu ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker napaddekke ko tu yolona pintunna, "Assalamualaikum." Iya ko iya ko kamara e paddekke. Gunci pintunna kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna Dasin sibawa Dasima. Pendamping laki-laki tu Dasin, Dasin. Iya ko perempuan Dasima. Iyana tu passarangi to siallebinengeng. Iya metto tu jamanna suwenni. Maggessai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkoro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam. Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada bami assalamualaikum, de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkadai natu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iyatu jingnge lalengnge massui. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro cadiddi tette mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu wekka tellu aja tamaselang, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca maneng tau e, Pak, ko kampongnge de gaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko iyami ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak-agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkada, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkeda silempui bolana sibawa lalengnge, tusuk sate nasengnge te. Sebenarnya bukan masalah apanya, itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko silempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda magampang malasa tekko tu bola, nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkeda iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintu e natama jingnge matteru to tu tama kamara'mu, kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu. Iyanatu ampai tomatoa natte makkeda pasisellai. Na makkiro, pada muidi tokko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular, maka maki ke penyakit menular, de nalette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, "Wah, manengka de'ga penyakit menular mapi nalette, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale?" Makkeda, "De' nirisseng." Makkeda Nabitta, "Iyanatu ampai." Makkeda, "De' gaga lette, lasa lette ko. Tennia ji palettei." Makkiro kan makkedaki, "Iyanu paleleika lasa, iyanu malasa pammulang, niga palelewi?" Kada de' gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne e malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne ko. Sebelum berhubungan, nah, jenne ki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, nah, jenne ki jolo nappa manre. Ja lalo ta langsung manre, de tu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi iya miko meki massempajang na haram, apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania mi gere kayak vertigo, tapi bukan. Maderri denna melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta. Saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda itu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkomi. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kere ni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "We, madalanu wattaku to sia tuli wakkepeddireng." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka kue. Engka, engka. Maega, maega. Kecuali matarru memang ilakkai, taya de na marigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, Dek, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa iya tu tugas narone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Bawangi nafkah bainemu, Dek." Makkedami, "Carikan nafkah." Iya ko degaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to, naseng kesi aku degaga nabawa. Cedi mula-mula aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya, calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus akhina al-fadil al-mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Pasengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Sholat itu kita sering dengan sebut dengan sholat sunnah hajat. Iyako bimbangi, makkedaki sholat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangnge ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangngi. Engka masalah tahadapi, sempajangnge tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala. Iya, ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal takkibua. Pak, iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung ni podang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangi, langsung sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Namanya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunnah, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunnah cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara, engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita, engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, kappa tanrakammi to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali, rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi akka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu akka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali, berarti 17 mato. 17 mato. Jadi, apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke-15 itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi, ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppuna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkedai makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Namakiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko iyanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri katia makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng rennuangeng. Padahal iya paddoangeng metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa dong. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau dong, okkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lillah, tillau yokkoro. Itu pinta petunjuk, nasaba Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangngi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya salat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangngi, tapitte-pitte iyaro sura talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talai panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iya, iyako dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iyako meloki jokka, sappa ayat-ayat keselamatan. Iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iyako sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Iyatu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita menemukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunna hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangang tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu ja nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunna duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu. Iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Pakkurang malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya, apa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala niatu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala ada kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasyrah. Supaya diangkat oleh Allah. Berikan kemuliaan. Jadi, namo tu to mabbaca surah. Parellu to engka po tu to massempajang sunna de natari surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, nama tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki. Makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar? Itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi dek tu na sembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero Nabitta itu dia sudah nukan. Tapi de napaksakangi okko umma'na makkeda mesti iya mubaca ko makkide. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, Tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala ito, tacciddi na dua jorimi. To, ko to melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajianta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda, "Wai, marajini je ustaz ko tomatoana," ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de watteangngi makkampanye. Komeki makkampanye, de to watteangngi maccale, de to watteangngi sigaru tauwe. Iyami ro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya kongka anggotata, keluargata maju cale, kanja'na natapau, tapi aja tapau wijana tauwe. Makkoro, aja kamma-kamma iya tu sitongenna cale e ka melomi mappedeceng. Yampai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Ka makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Ka makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau maneng jana tauwe. Bettuangenna meloki mappedeceng, tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellungessoe nassakarang ko Nabitta. Iya ko Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de to nimo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan, silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak, maderri je tu makkunrai sesa, de to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko dioki ko rabai pagi. Kemudian iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko e, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Akka kapitu to kilala Quran itu, salamun. Yoki maneng iyaro pitu e. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit, dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buat, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. Dia narang mai ya. Narang memang toh. Oh, nappa nadio. Oh, iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i, nappa lai dio wae na sesa, inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi ya ku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini supaya aja na salah. Ka mega tu tau makkeda wa manrasani itu musyrik. Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikan Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasawi lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkeda, de nawedding, tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tu ko hadis, makkedai hadis qudsi ni, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna anak ulangi okko ro monro, bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Padai di eronna makkeda gara-gara iya de umalasa, itu salah. Padai ko to manre pabbura aja takkeda gara-gara Panadol napaja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya Pak, iya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doang to. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya itu dottoro e de tu nangka noki makkeda menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit de, makkedami tu mengobati. Paham ya? Engka ga praktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker. De tu ga makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pannaburai memang mi to. Mega apa tu to mannoko, naseppulo na mabbura koro ahli tapi depa nasau. Na de metto nakkeda menyembuhkan. Makkedami mengobati. Ya begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na napaja malasa te, de na gaga tau malasa, Pak. Pak, engka mana pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, na make ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasengi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab yang memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkedete rabu akesan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam 1 tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kede na cappu araba setiap bulan maja padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Ah, iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamisi e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Iyanatu nakkeda mappongi Kamisi e. Makanya itu kalau menyeberangi, nala itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko rabai okoni tu monro, jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura sara baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kapitu to iya tu kelala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua iya tu ayat. Tau madang iya tu tipakeang. Ka tau madang naibaca Yasin, iya mato tionri leppa, mega ko tu idi komi salamun qaulan min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkero. Engka gaga teddeng, iya mato tipake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda bikene muita iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudu e, pura de mumelo karawai. Makanya air mustakmal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita pa iyaro idi ita laherennami. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada mui idi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Ya ko pakeni mikroskop tauwe nita manenni tulla-ulla kadang engka je pele bakterinna. Iyaro tau tembus e pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopu idi de nala, makkeda mapaccing ni aro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa, keadaannya ni semaneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa maderri ko akkala mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapa iko, iko meni bawang. Yang penting pura paggurungan. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko teddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro jadi aguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, agurui manemui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Zikiri mako itu mengisi kalbu. Zikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irissa bettuanganna. Apa iya ko ayat ibaca namo de nirissa bettuanganna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirissa bettuanganna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. Hanya untuk nurnya saja. Jadi iya ko engka sikkiri makanja tu ko tisseng bettuanganna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa zikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak zikir terpotong. Katu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tuh. 30 mi tu persen dalle'na oroanewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi, idi makkunraie banyak berdoa. Kemudian, onna makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Yako akad nikah kan kokkomi bolae yangkalinga. Cuma idi akad nikahta okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkeda engka makkunrai okko tudang nappa aroane okko kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah tuh. Tuli pakkaliccu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena. Menyaksikan akad nikahnya. Biasaki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Kok bisa dirubah? Isuroni tudang okko sideppena. Iya, Pak, iya si aja ro palla cak tengah ero. Nasabari nakkalicubbu. Iya, tak buka tengah. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang mau anu, makkeda tongko ike putih ulunna. Pasisambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Makko kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangeng. Isaliwengi akad nikah purapi nappa tama malai. Makie. Iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata, nappa nabaca itu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah," barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi ri di tau matotta Ogi, orang ulama dulu, natungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya, dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah, kak de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi, rata-rata ko lai sompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi, sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung kutu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi, kan irissemmu tu. Ko massahada i nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga selebinengakku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko le laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa e makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de na akad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de na akad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakkai tajamaki, tabawi limanna. Atau cepak, akasa cipiki-cipiki. Dibaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, kurite makkeda imam mulai wita makkeda salah-salah kedo, kedo salah atau ke salah kedo. Wah, engka gelakkai tapi salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Tidi makkunrai ketellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaikat tuli tajangi. Apalagi ko to matampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Eko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai matampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega dareking. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalingai tau. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Tagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan, penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tamitau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Aki buamui. Kalau jadi, ya miko de na melo jangan. Jadi jangan takut dengan itu. Karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta makkeda tillau doang, saya selalu kasih tahu, okko indo'mu millau, suruh millau. Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de na mega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, nasogi mo indokku, tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo dikasih, kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak, Bu. Orang yang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjing suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kan pada-padamu itu dua-duanya. Nah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Jadi ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker na paddekke ko tu yolona pintu na assalamualaikum. Iya ko iya ko kamara yang paddekke. Gunci pintu na kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna Dasin sibawa Dasima. Pendamping laki-laki tu Dasin, Dasin. Iya ko perempuan Dasima. Iyana tu passarangi tau siallebinengeng. Iya metto mi tu jamanna sewenni. Maggessai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkuro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam. Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iya tu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada banyak assalamualaikum de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkada ina tu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iya tu jingnge lalengnge massui. Ah. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro caddi di tetta mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu wekka tellu aja tamaselang, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca maneng tauwe, Pak, ko kampongnge degaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko iyami ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkeda, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkeda sillempu i bolana sibawa lalengnge, tusuk sate nasengngi te. Sebenarnya bukan masalah apanya, itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko sillempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda magampang malasa tekko tu bola, nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkeda iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintu e natama jinge matteru to tu tama kamara'mu, kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu. Iyanatu ampai tomatoa natte makkeda pasisellai. Na makkiro, pada muidi tokko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular. Makkeda kamaki ke penyakit menular, de nallette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, wah, manengka dega penyakit menular, mapi nalette ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale? Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga paleleiwi? Kada de gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne ko. Sebelum berhubungan, nah, jenne ki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, nah, jenne ki jolo nappa manre. Jalalo ta langsung manre, de itu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi yang ko meki massempajang na haram, apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna nasa, tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania ni gere kayak vertigo, tapi bukan. Maderri denna melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta, Saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda itu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkong. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kere ni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "We, madanu wattaku to siap tuli wakkepeddireng." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka kue. Engka. Engka. Maega. Maega. Kecuali matarru memang ilakkai, tapi ada nama marigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa iya tu tugas narone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Bawangi nafkah bainemu de', makkedami carikan nafkah." Iya ko de' gaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to, naseng kesi aku de' gaga nabawa. Jadi mula-mula aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya, calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus Akhina Al-Fadil Al-Mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Wasengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan, baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Sholat itu kita sering sebut dengan sholat sunnah hajat. Iya ko bimbangi, makkedaki sholat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangnge ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangngi. Engka masalah tahadapi, sempajangngi tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala. Iya, ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal takkibua. Apa iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung nipodang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangi, langsung sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Semuanya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunna, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunna cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara, engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita, engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, kapatanrakammi to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali, rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi aka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu aka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali, berarti 17 mato. 17 mato. Jadi, apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke-15 itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi, ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppuna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangngi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkedai makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Namakiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko yanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri katia makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng mi rennuangeng. Padahal iya paddoangeng metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa dong. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau dong, okkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lilla, tillau yokkoro. Itu pinta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangngi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya sholat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangngi, tapitte-pitte iyaro sura talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talai panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iya, iya ko dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka sappa ayat-ayat keselamatan, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Itu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita anukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunnah, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangeng tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu iya nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunat duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu, iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Pakkuro malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala nia tu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala ada kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasrah, supaya diangkat oleh Allah, berikan kemuliaan. Jadi, namo tu to mabbaca surah, parellu to engka po tu to massempajang sunna de natari surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, namo tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki, makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar? Itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi dek tu na sembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero Nabitta itu dia sudah nukan. Tapi de napaksakangi okko umma'na makkeda mesti iya mubaca ko makkide. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala itu, tacciddi na dua jorimi. Atau koto melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajian ta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda wae marajini je ustaz ko tomatoana ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de watteangngi makkampanye. Komeki makkampanye, de to watteangngi maccale, de to watteangngi sigaru tauwe. Iyami ro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya kongka anggotata, keluargata maju cale, kanja'na natapau, tapi aja tapau wijana tauwe. Makkoro, aja kamma kan iya tu sitongenna cale e ka melomi mappedeceng. Yang pai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Kan makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Kan makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau mana jana tauwe. Bettuanganna meloki mappedeceng, tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellungessoe nassakarang ko Nabitta. Iya ko Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de to nimo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan, silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak, maderri je tu makkunrai sesa, de to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang rabu kesan. Dioki mandi. Mandi tu. Mandiki ko, dioki ko rabai pagi. Kemudian iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Akka kapitu to kilala Quran itu, salamun. Yoki maneng iyaro pitu e. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buat, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. Dia narang mai ya. Narame mato. Oh, nappa nadio. Oh, iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i, nappa lai dio wae na sesa, inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi aku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini, supaya aja na salah. Kamega tu tau makkeda, "Wah, manrasani itu musyrik." Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikangi Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasawi lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkada, de nawedding, tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tu ko hadis, makkedai hadis qudsi ni, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna na ulangi okko ro monro, bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Padai dieronna makkeda gara-gara iya de na umalasa, itu salah. Pada ko to manre pabbura aja takkeda gara-gara Panadol na paja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya, Pak, iya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doto. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya duttu dottoro e de tu nangka noki makkeda menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit de, makkedami tu mengobati. Paham ya? Engka ga praktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker. De tu ga makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pa naburai memang mi to. Mega apa tu to manoko, nasa pole na mabbura koro ahli, tapi depa nasau. Na de metto nakkeda menyembuhkan. Makkedami mengobati. Ya begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na napaja malasa te, de na gaga tau malasa, Pak. Pak, engka mana pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, na make ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasengi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab ya memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkedete rabu wakesan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam satu tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kada na cappu araba setiap bulan maja, padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Ah, iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamisi e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Iyanatu nakkeda mappongi Kamisi e. Makanya itu kalau menyeberangi, nale itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko rabai okoni tu monro, jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asar baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kapitu to iya tu kelala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua itu ayat. Tau madang ya tu tipakeang. Ka tau madang na baca Yasin, ya mato tionri leppa, mega apa tu di komi salamun qaulan min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkiro. Engka gaga teddeng, iya mato tipake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda bikene muita iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudue, pura de mumelo karawai. Makanya air musta'mal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita, pa iyaro idi ita lahiranna mi. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada mui idi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Ya ko pake ni mikroskop tauwe ni tamaneng ni tulla-ulla kadang engka je pele bakterinna. Iyaro tau tembus e pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopu idi de nala, makkeda mapaccing iyaro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa keadaannya ni semaneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa maderri ko akkalang mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapa iko, iko meni bawang. Yang penting pura wappaggurungang. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko teddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro jadi agguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, aggurui manemui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Sikiri mako itu mengisi kalbu. Sikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irissa bettuanganna. Apa iya ko aya ibaca namo de nirissa bettuanganna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirissa bettuanganna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. Hanya untuk nurnya saja. Jadi iya ko engka sikkiri makanja tu ko tisseng bettuanganna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa sikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak sikir terpotong. Ketu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, iya, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tu. 30 mi tu persen dalle'na ronewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi, idi makkunraie banyak berdoa. Kemudian, una makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Ya ko akad nikah kan kokkomi bolae yang kelinga. Cuma idi akad nikah ta okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkeda engka makkunrai okko tudang nappa aroane okko, kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah tuh. Tuli pakkalicu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena. Menyaksikan akad nikahnya. Biasaki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Kok bisa dirubah? Isuroni tudang okko sideppena. Iya, Pak, iya siaji ro palla cattanga ero. Nassabari nakkalicubbu. Iya, nggak buka tanga. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang manu makkeda tongko ike putih ulunna. Pasti sambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Mako kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangang. Isaliwengi akad nikah pura pi nappa tama malai. Makie. Iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata. Nappa nabaca itu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi ero idi tau matoatta Ogi, orang ulama dulu, nattungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya, dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah, ka de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi, rata-rata ko lai sompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi, sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung kutu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi kan irisseng motu. Ko massahada ini nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga sellebenengekku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko le laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de na akad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de na akad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakketta aja maki tabawi limanna. Atau cepak, aga cipiki-cipiki. Dibaca wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini. Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, kurite makkeda mammulai wita makedo, salah-salah kedo, kedo salah atau kesalah kedo. Wah, engka galakketta mi salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Itu di makkunrai katellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaika tuli tajangi. Apalagi ko to matampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Ko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai matampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega darekin. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalingai tauwe. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Tagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan, penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tamitau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Aki buamui. Kalau jadi, ya miko de na melo jangan. Jadi jangan takut dengan itu. Karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta, makkeda tillau doang, saya selalu kasih tahu, okko indo'mu millau, suruh millau. Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de na mega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, nasogi mo indokku, tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo dikasih, kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak Bu. Orang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjingngi suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kan pada-padamu itu dua-duanya. Ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Jadi ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker napaddekke ko tu yolona pintunna, "Assalamualaikum." Iya ko iya ko kamara paddekke. Gunci pintunna kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna Dasin sibawa Dasima. Pendamping laki-laki itu Dasin, Dasin. Iya ko perempuan Dasima. Iyana tu passarangi to siallebinengeng. Iya metto itu jamanna suwenni. Maggessai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkoro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam. Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada bami assalamualaikum, de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkada ina tu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iyatu jingnge lalengnge massui. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro caddi tette mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu wekka tellu aja tamaseleng, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca mana tau e, Pak, ko kampongnge de gaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko iyami ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkada, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkada silempui bolana sibawa lalengnge. Tu susate nasengi te. Sebenarnya bukan masalah apanya. Itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko silempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkada magampang malasa tekko tu bola, nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkada iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintu e natama jingnge matteru to tu tama kamara'mu, kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu, Pak. Iyanatu ampai tomatoa natte makkada pasisellai. Na makkiro, pada muidi tokko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular. Makkada maki ke penyakit menular, de nallette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, wah, manengka dega penyakit menular, mape nalette ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale? Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga palelei. Kada de gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iya tu jenne malleggaji to tu. Ina tu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaika, kemudian jin akan menghindar. Ina tu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne ko. Sebelum berhubungan, jenne ki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, jenne ki jolo nappa manre. Jalalo ta langsung manre, de itu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi iya miko meki massempajang na haram. Apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna nasa, tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania ni gere kayak vertigo, tapi bukan. Maderri denna melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta. Saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda itu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkomi. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kere ni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "We, madalanu wattaku tu siap tuli wakkepeddireng." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka kue. Engka. Engka. Maega. Maega. Kecuali matarru memang ilakkai, ta iya de na marigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, Dek, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa iya tu tugasna rone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Bawangi nafkah bainemu, de', makkedami carikan nafkah." Iya ko de gaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to, nasengka siapa de gaga nabawa, cedde mula-mula aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya, calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus Akhinal Fadil Al-Mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Wasengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Sholat itu kita sering sebut dengan sholat sunnah hajat. Iyako bimbangi, makkedaki sholat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangnge ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangngi. Engka masalah tahadapi, sempajangngi tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala. Iya, ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal takkibua. Apa iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung nipodang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangngi, langsung sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu adalah sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Semuanya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, Hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunnah, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunnah cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, ka patanrakami to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali. Rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali. Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi aka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu aka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali, berarti 17 mato. Nah, 17 mato, jadi apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke 15 itu ada di kitab Kanzus Najah was Surur. Jadi ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppunna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkedai makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Namakiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko iyanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri kati makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng rennuangeng. Padahal iya paddoangeng metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa doang. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau doang, okkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lillah, tillau yokkoro. Itu minta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangngi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya sholat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangngi, tapi pitte-pitte iyaro surae talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talae panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabaca. Tabbat yada. Iya, iya ko dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka sappa ayat-ayat keselamatan, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Iyatu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita menemukan. Iyaro doa iftitah, bukan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddini. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunna hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangang tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu ja nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunna duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu. Iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Pakkurang malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala nia tu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala ada kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasyrah, supaya diangkat oleh Allah, berikan kemuliaan. Jadi, namo tu to mabbaca surah, perlu to engka po tu to massempajang sunna de natari surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, namo tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki, makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar, itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi dek tu na sembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero nabitta itu dia sudah anukan. Tapi de napaksakangi okko umma'na makkeda mesti iya mubaca ko makkide. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala itu, tacciddi na dua jorimi. Ko to melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajianta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda wae marajini je ustaz ko to matoana ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de watteangngi makkampanye. Ko meki makkampanye, de to watteangngi maccale, De to watteangngi sigaru tauwe. Iyamiro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya ko engka anggotata, keluargata maju caleg, kanja'na natapau, tapi aja tapau ijana tauwe. Makkoro, aja kammakang iya tu sitongenna caleg e ka melomi mappedeceng. Yampai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Kan makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Kan makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau maneng jana tauwe. Bettuangenna meloki mappedeceng, tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellungessoe nassakarang ko Nabitta. Iya ko Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de to ni mo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan, silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak, maderri je tu makkunrai sesa, de to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko, dioki ko Rabai pagi. Kemudian iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulan. Itu tujuh kali. Kapitu to kilala Korangnge tu, salamun. Yoki maneng iyaro pitue. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengngi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buat, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. Dia narang mai ya. Narang memang toh. Oh, nappa nadio. Oh, iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i, nappa lai dio wae, na sesa inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi ya ku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini, supaya aja na salah. Ka mega tu tau makkeda, "Wah, manrasani tu musyrik." Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikangi Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasaui lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkada, de nawedding, tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tu ko hadis, makkedai hadis qudsi ni, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna ana ulangi okko ro monro, bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Padai dieronna makkeda gara-gara iya de umalasa, itu salah. Pada ko to manre pabbura aja takkada gara-gara Panadol na paja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya Pak, iya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doto. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya duttu dottoro e de tu nangka noki makkada menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit de, makkedami tu mengobati. Paham ya? Engka ga praktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker. De tu ga makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pannaburai memang mi to. Mega apa tu to mannoko, nasa pole na mabbura koro ahli tapi depa nasau. Na de metto nakkeda menyembuhkan. Makkedami mengobati. Begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na napaja malasa te, de na gaga tau malasa, Pak. Pak, engka mana pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, na make ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasengi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab yang memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkedete Rabu Wekasan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam satu tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kedena cappu araba setiap bulan maja padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Ah, iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamis e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Enatu nakkeda mappongi Kamis e. Makanya itu kalau menyeberangi, nale itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko rabai okoni tu monro, jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asara baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kapitu to iya tu kelala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua iya tu ayat. Tau madang iya tu tipakeang. Ka tau madang naibaca Yasin, iya mato tionri leppa, mega ko tu idi, komi salamun qaulam min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkiro. Engka gaga teddeng, iya mato tipake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae, engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda dikene muitai iyatu dosae tallegga itu carepana iyatu bekas air wudue, pura de mumelo karawai. Makanya air musta'mal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iyatu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita, pa iyaro idi ita laherennami. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada mui idi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Iya ko pakeni mikroskop tauwe nita manenni tu ulla-ulla, kadang engka je pele bakterinna. Iyaro tau tembuse pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopu idi de nala, makkeda mapaccing iyaro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa, keadaannya ni semaneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa maderri ko akkala mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapa, iko meni bawang. Yang penting pura paggurungan. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko teddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro jadi agguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, aggurui manemui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Zikiri mako itu mengisi kalbu. Zikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irissa bettuangenna. Apa iya ko aya ibaca namo de nirissa bettuangenna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirissa bettuangenna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. Hanya untuk nurnya saja. Jadi iya ko engka sikkiri makanja tu ko tisseng bettuangenna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa zikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak zikir terpotong. Katu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, iya, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tuh. 30 mi tu persen dalle'na ronewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi idi makkunrai banyak berdoa. Kemudian una makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Ya ko akad nikah kan kokkomi bolae yangkalinga. Cuma idi akad nikata okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkeda engka makkunrai okko tudang nappa aroane okko kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah tuh. Tuli pakkalicu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena. Menyaksikan akad nikahnya. Biasa ki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Wedding sai ruba, isuroni tudang ko sideppena. Iya, Pak, iya siaji ro palla cattenga ero. Nassabari nakali cubbu. Iya, labbuka tenga. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang manu makkeda tongko ike pute ulunna. Pasti sambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Makko kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangang. Isaliwengi akad nikah pura pi nappa tama malai. Makie. Iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata, nappa nabaca itu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah," barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi ero idi tau matoatta Ogi, orang ulama dulu, nattungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya, dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah, ka de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi, rata-rata ko laissompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi, sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung kutu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi, kan irisseng motu. Ko massahada i nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga selebinengakku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa e makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de na akad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de na akad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakkai tajamaki, tabawi limanna. Atau cepak, akasa cipiki-cipiki. Dibaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, kurita makkeda mammulai wita makkeda salah-salah kedo, kedo salah atau kesalah kedo. Wah, engka galakkai tami salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Tidi makkunrai ketellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaikat tuli tajangi. Apalagi ko to matampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Ko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai matampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega dareke mi. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalingai tauwe. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Tagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tami tau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Akkibuamui. Kalau jadi, ya miko de namelo jangan. Jadi jangan takut dengan itu, karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta makkeda tillau doang, saya selalu kasih tahu, okko indo'mu millau, suruh millau. Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de namega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, nasogi mo indokku, tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo dikasih, kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak Bu. Orang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjingngi suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kan pada-padamu itu dua-duanya. Nah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Jadi ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker napaddekki ko tu yolona pintu na assalamualaikum. Iya ko iya ko kamara yang paddekke. Gunci pintu na kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna Dasin sibawa Dasima. Pendamping laki-laki tu Dasin, Dasin. Iya ko perempuan Dasima. Iyana tu passarangi to siallebinengeng. Iya metto tu jamanna sowenni. Maggessai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkoro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam. Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada bami assalamualaikum, de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkadai natu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iyatu jingnge lalengnge massui. Ah. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro cadiddi tette mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu akkatellu aja tamaselang, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca mana tau e, Pak, ko kampongnge de gaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko iyami ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak-agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkada, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkeda silempui bolana sibawa lalengnge. Tusuk sate nasengngi te. Sebenarnya bukan masalah apanya. Itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko sillempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda magampang malasa tekko tu bola, nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkeda iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintu e natama jinge matteru to tu tama kamara'mu kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu. Iyanatu ampai tomatoa natte makkeda pasisellai. Na makkiro, pada muidi tokko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular, maka maki ke penyakit menular, de nalette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, wah, maneng ka dega penyakit menular, mapi nalette ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale? Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga palelei. Kada de gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne e malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne ko. Sebelum berhubungan, jenneki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, jenneki jolo nappa manre. Ja lalo ta langsung manre, de itu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi iya miko meki massempajang na haram, apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania mi gere kayak vertigo, tapi bukan. Maderri denna melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta. Saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda itu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkomi. Tapi itu rone akkatellu mi tu gora makere-kere ni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "Weh, madalanu wattaku to sia tuli wakkepeddireng." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka kue. Engka. Engka. Maega, maega, kecuali matarru memang ilakkai, tayya de na marigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, Dek, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa iya tu tugasna rone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, bawangi nafkah bainemu de, makkedami carikan nafkah. Iya ko de gaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to, nasugesi aku, de gaga nabawa. Jadi mula-mula aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya. Calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus akhina al-fadil al-mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Passengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Salat itu kita sering dengan sebut dengan salat sunnah hajat. Iya ko bimbangi, makkedaki salat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangi ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangi. Engka masalah tahadapi, sempajangi tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala. Iya, ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal taki bua. Apa iya ko proposal metta tu napalettu. Tapi talipongi bawanni langsung nipodang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangi, langsung sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Sebenarnya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunnah, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunnah cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita, engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, kappatanrakammi to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali, rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi akka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu akka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali, berarti 17 mato. 17 mato. Jadi, apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke-15 itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi, ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppuna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkedai makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Namakiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko iyanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri kati makkada, kekeliruatta idi tuli paddoangeng rennuangeng. Padahal dia paddoangeng metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa doang. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau doang, okkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lillah, tillau yokkoro. Itu pinta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangngi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya salat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangngi, tapitte-pitte iyaro sura talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talai panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iya, iya ko dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka, sappa ayat-ayat keselamatan. Iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Iyatu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita anukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunna hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangang tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu iya nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunna duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu. Iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Pakkurang malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya, apa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala niatu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala ada kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasyrah supaya diangkat. oleh Allah, berikan kemuliaan. Jadi, namotu to mabbaca surah, parellu to engka po tu to massempajang sunna de natari surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, nama tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki, makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar? Itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi de tu nasembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero nabitta itu dia sudah nukan. Tapi de napaksakangi okko umma'na makkeda mesti iya mubaca ko makki de. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala itu, tacciddi na dua jorimi. Ko to melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajian ta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda wae marajini je ustaz ko tomatoana ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de watteangngi makkampanye. Komeki makkampanye, de to watteangngi maccale, de to watteangngi sigaru tauwe. Iyamiro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya kongka anggotata, keluargata maju cale, kanja'na natapau, tapi aja tapau wijana tauwe. Makkoro, aja kamma iya tu sitongenna cale e ka melomi mappedeceng. Yang pai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Ka makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Ka makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau mana jana tauwe. Bettuangenna meloki mappedeceng, tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellungessoe nassakarang ko Nabitta. Iyako Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de to nimo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan, silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak, maderri je tu makkunrai sesa de to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko dioki ko rabai pagi. Kemudian iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko e, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Akka pitu to kilala Quran itu, salamun. Yoki maneng iyaro pitu e. Nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buat, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. Dia narang mai ya. Narame mato. Oh, nappa nadio. Oh, iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i, nappa lai dio wae na sesa, inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi ya ku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini, supaya aja na salah. Ka mega tu tau makkeda, "Wah, manrasani itu musyrik." Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikan Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasawi lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkeda, "De nawedding." Tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tu ko hadis, makkedai hadis qudsi ni, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna anak ulangi okko ro monro, bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Padai dieronna makkeda gara-gara iya de umalasa, itu salah. Pada ko to manre pabbura aja takkeda gara-gara Panadol napaja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya Pak, iya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doto. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya itu dottoro e de tu nangka noki makkeda menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit de, makkedami tu mengobati. Paham ya? Engka ga praktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker. De tu ga makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pannaburai memang itu. Mega apa tu to mannoko, naseppulo na mabbura koro ahli tapi depa nasau. Na de metto nakkeda menyembuhkan. Makkedami mengobati. Ya begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na napaja malasa te, de nagaga tau malasa, Pak. Pak, engka mana pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, namake ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasengi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab yang memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkeda te Rabu Wekasan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam satu tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kada na cappu araba setiap bulan maja padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamisi e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Iyanatu nakkeda mappongi Kamisi e. Makanya itu kalau menyeberangi, nale itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko rabai okuni tu monro, jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asara baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kapitu to iya tu kilala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua itu ayat. Tau madang ya tu dipakeang. Ka tau madang na baca Yasin, ya mato tionri leppa, mega ko tu di komi salamun qaulan min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkiro. Engka gaga teddeng, iya mato dipake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae, engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda bikene muitai iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudu e, pura de mumelo karawai. Makanya air mustakmal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita pa iyaro idi ite lahirennami. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada mui idi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Ya ko pakeni mikroskop tauwe nita manenni tulla-ulla kadang engka je pele bakterinna. Iyaro tau tembus e pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopui di de nala, makkeda mapaccing iyaro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa, keadaannya ni semaneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa maderri ko akkala mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapa iko, iko meni bawang. Yang penting pura paggurungan. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko teddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro jadi agguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, aggurui manemui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Zikiri mako itu mengisi kalbu. Zikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irissa bettuanganna. Apa iya ko ayat ibaca namo de nirissa bettuanganna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirissa bettuanganna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. hanya untuk nurnya saja. Jadi, iya ko engka sikkiri, makanja tu ko tisseng bettuanganna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa zikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak zikir terpotong. Ketu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, iya, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tu. 30 mitu persen dalle'na ronewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi idi makkunrai banyak berdoa. Kemudian una makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Ya ko akad nikah kan kokkomi bolae yang kelinga. Cuma idi akad nikata okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkeda engka makkunrai okko tudang nappa aroane okko kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah tuh. Tuli pakkalicu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena menyaksikan akad nikahnya. Biasaki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Kok bisa dirubah? Isuroni tudang okko sideppena. Iya, Pak, iya si aja ro palla caktenga ero. Nasabari nakkalicubbu. Iya, buka tenga. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang mau anu, makkeda tongko ike pute ulunna. Pasisambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Makko kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangeng. Isaliwengi akad nikah purapi nappa tama malai. Makie, iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata, nappa nabaca itu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi ero idi tau matoatta Ogi, orang ulama dulu, natungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah ka de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi rata-rata ko laissompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung kutu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi, kan irissemmu tu. Ko massahada i nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga sellebinengekku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa e makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de na akad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de na akad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakkai taja maki tabawi limanna. Atau cepak, aka cipiki-cipiki. Dibaca wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini. Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, kurita makkeda imam mulai wita makkeda salah-salah kedo, kedo salah atau kesala kedo. Wah, engka galakkai tami salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Tidi makkunrai ketellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaikat tuli tajangi. Apalagi ko to matampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Ko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai matampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega dareking. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalingai tau. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Tagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan, penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tami tau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Aki buamui. Kalau jadi, ya miko de na melo jangan. Jadi jangan takut dengan itu. Karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta, makkeda tillau doang, saya selalu kasih tahu, okko indo'mu millau, suruh millau. Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de na mega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, nasogi mo indokku, tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo, dikasih. Kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak, Bu. Orang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjingngi suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kan pada-padamu itu dua-duanya. Nah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Jadi ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker na paddekke ko tu yolona pintu na assalamualaikum. Iya ko iya ko kamara yang paddekke. Gunci pintu na kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna dasin sibawa dasima. Pendamping laki-laki itu dasin, ad-dasin. Iya ko perempuan dasima. Iyanatu passarangi tau siallebinengeng. Iya metto itu jamanna suwenni. Maggesai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkoro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam. Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada bami assalamualaikum, de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkada iyanatu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iyatu jingnge lalengnge massui. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro cadi ditetta mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu wekka tellu aja tamaselang, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca mana tau e, Pak, ko kampongnge de gaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko iyami ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkada, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkada silempu i bolana sibawa lalengnge, tusuk sate nasengngi te. Sebenarnya bukan masalah apanya, itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko silempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkada magampang malasa tekko tu bola, nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkada iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintu e natama jingnge matteru to tu tama kamara'mu, kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu. Iyanatu ampai tomatoa natte makkada pasisellai. Na makkiro, pada muidi tokko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular. Maka kamaki ke penyakit menular, de nallette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, wah, manengka dega penyakit menular, mapi nalette ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale? Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga paleleiwi. Kada de gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne ko. Sebelum berhubungan, nah, jenne ki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, nah, jenne ki jolo nappa manre. Jalalo ta langsung manre, de itu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi yang ko meki massempajang na haram, apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan, untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna sa, tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania migrain, kayak vertigo, tapi bukan. Maderri de'na melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta. Saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda itu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkong. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kereni. Sebenarnya di situ hati-hati. Jadi maka saya wasiatkan jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Karena itu penyakit itu. Mancilasa tu. Mabbicara ni polo, masalah satu. Itu dari situ kadang orang dari makkeda, "We, madalanu wattaku to sia tuli wakkepeddireng." Sebenarnya di situ memotong pembicaraan suami. Iya, engka kue. Engka. Engka. Maega. Maega. Kecuali matarru memang ilakkai, ta iya de'na marigaga. Iya, itu yang saya wasiatkan, dijaga itu, dijaga. Karena itu yang paling pokok dalam kehidupan supaya diberikan kesehatan. Seikhlas mungkin, narekko meloki kehidupan rumah tangga akan berjalan. Banyak berterima kasih, jangan banyak menuntut. Apa iya tu tugasna rone mencari nafkah mi, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Bawangi nafkah bainemu de'," makkedami, "Carikan nafkah." Iya ko de' gaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to, naseng kesi aku de' gaga nabawa. Jadi mula-mula aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya, calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus akhina al-fadil al-mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Pasengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Sholat itu kita sering sebut dengan sholat sunnah hajat. Iya ko bimbangi, makkedaki sholat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangnge ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangngi. Engka masalah tahadapi, sempajangngi tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala. Iya, ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal takkibua. Pak, iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung nipodang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangngi, langsung sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Semuanya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunna, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunna cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara, engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita e engka parenta jame ro sempajangnge di waktu asar. Tapi ya ko iya untuk lebih amannya, ka patanrakami to empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali, rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi aka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu aka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas masing-masing satu kali, berarti 17 mato. Nah, 17 mato. Jadi apa engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke 15 itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppunna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkedai makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Namakiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko iyanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri katia makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng mi rennuangeng. Padahal iya paddoangeng metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa dong. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau dong, okkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lilla, tillau yokkoro. Itu pinta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangngi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega gaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya salat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangngi, tapi pitte-pitte iyaro sura talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talai panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iya, iya ko dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka sappa ayat-ayat keselamatan, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Itu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita anukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang doa iftitah itu kenapa 14? Lengi ibaca ko to massempajang sunnah hajja. Lengi ibaca ko to massempajang sunnah duha. Lengi ibaca ko to massempajang sunnah tahajud. Lengi ibaca ko to massempajang sunnah, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangang tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu iya nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunnah duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu. Iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Makkoro malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya apa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala nia tu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala ada kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasrah. Supaya diangkat oleh Allah. Berikan kemuliaan. Jadi, namotu to mabbaca surah. Parellu to engkapo tu to massempajang sunna de natari surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, nama tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogiki. Makanya ambil itu. Makanya kenapa engka tau panrita mengulang-ulang surah Al-Kautsar? Itu untuk supaya ketenangan. Jadi ini penting saya sampaikan supaya itu amalan. Jadi dek tu na sembarang. Saya itu, kalau ada waktu luang, Bu, buka kitab-kitab hadis kemudian meneliti itu. Oh, ternyata ini ke sini kenapa, ini ke sini kenapa. Ternyata hikmahnya itu luar biasa. Jadi ero nabitta itu dia sudah nukan. Tapi de napaksakangi okko umma'na makkeda mesti iya mubaca ko makkide. Yang penting katapala to. Iya. Jadi aja, tapi agguruki matteru, tatamba-tambai hafalatta. Maga mana tu ko siminggu de tulle mapala itu, tacci dia na dua jori mi. Atau ko to melomo, agguruki. Agguruki, apalagi ini muslimat luar biasa. Kemudian ada ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya ya. Ini sudah luar biasa. Lanjutkan terus itu pengajian ta. Selalu ada ilmu. Piko dena ni rulle lolongeng makkeda wae marajini je ustaz ko to matoana ya. Banyaklah bersilaturahmi. Iya. Pege siruntuk-runtuk makko. Saya sebenarnya ingin mewasiatkan makkeda hati-hati ki, karena sekarang kan musim-musim mulai kampanye caleg, kampanye pejabat. Hati-hati. Istilahnya upodangi makkeda hati-hati, de wattengi makkampanye. Komeki makkampanye, de to wattengi maccale, de to wattengi sigaru tauwe. Iyamiro bawang makkeda aja lalo nassabari nannumu bajjae. Iyaro bawang. Iya kongka anggotata, keluargata maju cale, kanja'na natapau, tapi aja tapau wijana tauwe. Makkoro, aja kamma kan iya tu sitongenna cale e ka melomi mappedeceng. Yang pai maju, melo padecengi kampongnge, melo bantui tauwe. Kan makanja niatna. Tapi aja kamma ero tau makanja e niatna laisoro naidi sisala. Kan makkiro. Itu yang saya tidak inginkan. Aja kamma makkeda, "Woi, melo iyanu, melo mappedeceng," nappa ibantu niaro, nappa ipau mana jana tauwe. Bettuanganna meloki mappedeceng tapi to makkasolang. Kan begitu. Jadi makanya aja ta, kalau saya silahkan. Silahkan, tapi jangan mapparingerrang, nasaba iya tu ko mappettui hubungan silaturahmi itu, Nabitta tu massakarangi, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Iya musisala naliweng tellung essoe nassakarang ko Nabitta. Iya ko Nabitta massakarangi tasiddi to namo baunna suruga de to nimo apalagi natamai. Nah, itu yang paling aku ya aja, Pak Bu. Jangan, silahkan memilih yang mau memilih, silahkan ini, silahkan. Tapi aja lalo tasisala-sala. Pak, maderri je tu makkunrai sesa, de to nakko makkunrai okko. Nagampangan napau agaga. Nah, itu ya. Kemudian saya wasiatkan kepada anakda yang menjelang pernikahannya, kapan acaranya? Iya. Oh iya, betul. Saya tidak hadir karena ada acara. Iya. Saya diminta kemarin. Iya lagi na, Bu, saya baru tiba dari Berau tadi, pas bisa dapat sholat Jumat. Kemudian ini mau lanjut lagi, selesai 2 hari akan datang ke Tarakan, baru ke Bombana. Jadi, makanya saya naminta hari Senin makawe melo addampeng kasi, karena ndak bisa, tapi bisa ke silaturahmi hari ini. Kemudian, tadi saya wasiatkan makkeda, engka tu okko ilalenna agamata. Oh, saya selesaikan dulu ini yang dafil bala ini. Yang Rabu Wekasan. Dioki mandi. Mandi itu. Mandiki ko, dioki ko Rabai pagi. Kemudian iyaronna to, yang ketiga, engka tu makanja ladda, tapi yala pasara. Tapi makanja, saya lakukan itu setiap tahun. Aga malaki spidol yang bisa terbuka. Nappa okko mangko, layoki yang ucapan yang di dalam Al-Quran itu yang salamun. Itu kan ada salamun ala Nuhin, salamun ala Ibrahim, salamun qaulam. Itu tujuh kali. Akka kapitu to kilala Quran itu, salamun. Yoki maneng iyaro pitue, nappai tariwae, nappai garuni baca salawa, nappai inung. Nah, itu. Jadi itu saya lakukan setiap Rabu itu. Cuma iya de wissengi matu iya nasaba saya dalam perjalanan pesawat di hari Rabu itu. Jadi itu makanja untuk terhindar dari penyakit dan musibah selama 1 tahun. Anak-anak tetap inungeng, cicamo yaki buat, tapi yoki. Yoki, yoki. Namo spidol mi yokireng. Kalau yang ditulis itu, tapi dia tidak rendam. Dia narang mai ya. Narame mato. Oh, nappa nadio. Oh, iya. Kan sitongenna iyaro, yoki i, nappa lai dio wae na sesa, inungi sesa. Iya, memang. Itu jadi, oh, ulama dulu kan begitu. Itu sebenarnya dia mengambil dari kitab Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya, jadi orang tua dulu kan begitu. Ko mati itu biasa natari wennang. Tapi ya ku ya aja nah, ero wennang. Tapi saya harus luruskan ini, supaya aja na salah. Ka mega tu tau makkeda, "Wah, manrasani itu musyrik." Itu bisa jadi musyrik, Pak. Kalau orang salah paham. Jadi, posisikangi Puang Allah Ta'ala tetap pada posisinya. Posisikan obat itu tetap pada posisinya. Paham ya? Jadi aja takkada, iyaro de nakenna ka lasa gara-gara ero. Jangan. Pada ko tau manre pabbura, aja takkada pabbura pasawi lasakku. Tidak. Paham ya? Apa iya tu, tapi mega tu tau makkada, de nawedding, tidak, tetap boleh. Semua itu ada manfaatnya. Cuma perlu mi luruskan akidah. Engka tokko haddese makkedai, hadis qudsi ni, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dia adalah hambaku. Tapi iya ko engka tau makkeda iya ampai bosi nasaba posisinna ana ulangi okko ro monro e bosiwi, maka dia adalah orang yang musyrik. Padai dieronna makkeda gara-gara iya de na umalasa, itu salah. Pada ko to manre pabbura aja takkeda gara-gara Panadol na paja mapeddi ulu, tidak. Yang menyembuhkan penyakit itu adalah Allah. Tapi obat itu posisinya tetap sebagai obat. Jadi, ya, Pak, iya tu idi tau lino e dua tugasta, berusaha siba millau doto. Kesimpulan terakhir Allah. Makanya duttu dottoro e de tu nangka noki makkeda menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan sakit de, makkedami tu mengobati. Tapahang ya? Engka ga praktek dottoro taruntu makkeda menyembuhkan kanker. De tu ga makkedami mengobati penyakit kanker. Ya ko de nasembuh, sabaraki. Pannaburai memang mito. Mega apa tu to mannoko, nasa pole na mabbura koro ahli tapi depa nasau, na de metto nakkeda menyembuhkan, makkedami mengobati. Ya begitu. Jadi segala sesuatu itu kita hanya berusaha mengobati. Allah yang menentukan. Kene makkeda pabbura na napaja malasa te, de na gaga tau malasa, Pak. Pak, engka mana pabburana lasa. Ya begitu. Dottoro e na de na malasa kene, na make ga dottoro malasa, itu dottoro di masa SBY itu yang dokter kesehatan itu kan kena kanker. Kanker itu yang stadium 4. Iya. Jadi makanya upasangi itu penting. Jadi akidah tetap terjaga. Jadi ya gaga asbab yang memang Allah berikan keistimewaan. Nah, itu. Makanya tidi makkedaki cappu araba, makkedete rabu wakesan, ko Jawa. Sebenarnya itu satu kali dalam satu tahun. Cuma idi tomatoatta riolo nala maneng araba paccappureng naseng maneng maja. Nah, kedena cappu araba setiap bulan maja padahal ciceng mi sitaung, hanya di bulan Safar. Ah, iyanatu ampai Kamis pertama di bulan Safar yasengngi mappongi Kamisi e. Karena itu Kamis pertama kelahiran Nabi. Kan makkiro sebenarnya itu hitung-hitungannya. Kan esso Rabiul Awal to. Jadi Kamis terakhirnya itu. Enatu nakkeda mappongi Kamisi e. Makanya itu kalau menyeberangi, nale itu Rabiul Awal, Kamis pertama. Makanya Rabu terakhir, kemudian Kamis terakhir. Jadi iya ko rabai okoni tu monro, jadi ko meki massidekka, sidekkaki, ko meloki. Sebenarnya kalau sudah asar itu baca Yasin. Iya, pura asar baca Yasin yang ketellu. Tiga kali. Bisa juga satu kali. Setiap sampai pada kalimat mubin, kita singgah kemudian berdoa. Iya, kan kepitu to iya tu kelala surah Yasin. Iya, fi dalalim mubin. Kemudian kita singgah berdoa, kemudian diulang lagi ayat itu baru terus. Jadi tuli ulangi kedua itu ayat. Tau madang ya tu dipakeangi. Ka tau madang na baca Yasin, ya mato ti onri leppa, mega apa tu di komi salamun qaulam min rabbir rahim, padahal tidak. Itu pada kalimat mubin. Makkiro. Engka gaga teddeng, iya mato dipake. Banyak, banyak gunanya itu. Tapi itu dalam kitab-kitab hikmah. Kalau kitab hadis kita tidak temukan. Jadi, iyaro tau panritae engka memang to bettu, Bu, tembus. Ada beberapa ulama kita itu yang memang makamnya tembus. Istilahnya tembus, laibukkarengngi pintu rahasia ko Puang Allah Ta'ala. Narampe tu alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, bukan, Abu Hanifah. Makkeda Allah pernah membukakan tabir tentang air wudu. Biasa ka nabukkara Puang Allah Ta'ala tentang iyaro wae, bekas wae jenne. Makkeda bikene muita iya tu dosae tallegga itu carepana iya tu bekas air wudu e, pura de mumelo karawai. Makanya air mustakmal yang sudah dipakai bersuci itu ndak boleh dipakai bersuci. Nasaba hakikinna iya tu engkai dosae okko tu legga maneng. Demi napita, pa iyaro idi ita lahiranna mi. Toh? Tapi hakikinna itu bercampur dengan kotoran. Pada mui idi tu ko engka gaga misalna makkeda mapaccing ni. Iya ko pakeni mikroskop tauwe nita manenni tulla-ulla, kadang engka je pale bakterinna. Iyaro tau tembus e pakkitanna naita. Nasaba pakei ala, iyopu idi de nala, makkeda mapaccing iyaro purani waga, tapi tidak akan hilang, tetap ada. Iyanaro tau panrite nasaba ipabettui pakkitanna, dia bisa melihat. Jadi mappammula itu peristiwa-peristiwa, keadaannya ni semaneng. Karena dibukakan oleh Allah. Iyanatu iyanu makkero, marejji iya tepperi ko da tau dena makanja akkatenniangenna. Apa maderri ko akkala mani pakeangngi dena nitarima. Ah, itu kuncinya. Makanya istilah-istilah di ilmu hikmah itu banyak. Nah, ada yang beberapa yang protes, tapi aku ya silakan. Saya itu jalan saja sesuai dengan yang ulama-ulama ajarkan. Melo ko de musapaka, melo ko sapa, iko meni bawang. Yang penting pura paggurungan. Karena itu ilmu. Yang saya khawatirkan ko taddengi matu iye. Hilang. Kemudian disalahkan orang, padahal ada dasarnya. Nah, makkiro. Jadi, agguru mokki matteru, Bu, angkalingaki pengajian. Belajar fikih, belajar tasawuf, belajar zikir, belajar Al-Quran, belajar tafsir, aggurui manemui. Iya ko engka mutu yakkapui taccedde de namarigaga. Iya, itu kan begitu. Sikiri mako itu mengisi kalbu. Sikir itu bagus. Cuma zikir itu penting irissa bettuangenna. Apa iya ko ayat ibaca namo de nirissa bettuangenna malolongeng tokki. Tapi iya ko de nirissa bettuangenna, ada ulama mengatakan itu sia-sia. Hanya untuk nurnya saja. Jadi iya ko engka sikkiri makanja tu ko tisseng bettuangenna ero sikkiri baca. Tapi ada memang beberapa sikir itu yang menjadi kalam hikmah yang tidak sikir terpotong. Ketu napake tau. Mega wita ko kitab-kitab Mujarabat Kubra itu dianukan. Ya ko ya, ndak usah dipermasalahkan begitu. Kemudian, iya, bottingnge, itu makanya saya bilang selesaikan dulu ini baru pindah ke pengantin. Iya. Begini. Usahakan sebelum akad nikah itu sholat sunnah. Sholat sunnah hajat dua rakaat. Sebenarnya itu di makkunrai yang lebih pokok, karena sebenarnya itu wanita 70% rezekinya dibanding suami. Jadi itu dalle'na makkunrai 70% tu. 30 mi tu persen dalle'na oroanewe sitongenna. Makanya saya selalu mengatakan kunci kesuksesan hidup itu sebenarnya adalah istri. Jadi idi makkunrai banyak berdoa. Kemudian una makkedaka sempajang sunnaki sebelum akad nikah. Ya ko akad nikah kan kokkomi bolae yangkalinga. Cuma idi akad nikata okko tana Ogi, de nengka nipasitudangeng aroane makkunrai. Ndak pernah. De nengka nakkeda engka makkunrai okko tudang nappa aroane okko kemudian penghulunya di depan. Kan tidak pernah toh. Tuli pakkalicu buku laleng kamara. Nah, padahal semestinya itu kan tudang okko sideppena. Menyaksikan akad nikahnya. Biasaki menonton sinetron okko Indosiar, akad nikah. Persis seperti itu sebenarnya yang dalam diperintahkan dalam agama. Bisa diubah sebenarnya itu, Bu. Kok bisa dirubah? Isuroni tudang okko sideppena. Iya, Pak, iya siaji ro palla caktenga ero. Nassabari nakkalicubbu. Iya, nggak buka tengah. Padahal yang sunnah itu, bahkan kalau orang anu makkeda tongko ike putih ulunna. Pasti sambung itu supaya terkoneksi. Nah, itu. Makko kan begitu di anu, cuma idi okko mai ka depa ni pake ro, tapi lo podangi rahasiana. Magi de napasitudang, ka de to napengaruhi essana tidak essana. Magi de napasitudangeng. Isaliwengi akad nikah pura pi nappa tama malai. Makkie. Iya ko tame arone malai bainena, nabunga nitai mata, nappa nabaca itu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah," barakka loppo itu. De nengka namasessa pakkalinonna tu. Makanya sebenarnya itu yang dianukan. Jadi iyaro idi tau matoatta Ogi, orang ulama dulu, natungka taroi laleng. Supaya pas melihat istrinya, dia baca itu. Apa iya ko pura akad nikah, kak, de. Langsung. Itu. Iyanatu ampai Ogi, rata-rata ko lai sompa berhasil. Situ kuncinya. Jadi, engka memang to. Tapi, sisala tu, kalau orang Jawa, napasitudangeng makkoro, itu biasa tidak bisa menikah. De nulle botting, nako purani mabbaine makkoro. Magai, nasaba nasumpung ko tu sahada. Kan itu yang diikat. Jadi, kan irisseng mo tu. Ko massahada i nialo ko tipasibali. Nappa to millau doang. Makkeda aja tapassarangnga siallebinengekku pada turu de to natapassarangngi sahada lino akhir. Kan itu yang dipakai. Nappa ipatamu ko le laleng. Kan itu napake orang-orang Jawa itu nakkeda Jawa e makkeda iya nakko pura ko mabbaine de namulle mabbaine. Sebenarnya itu yang dipakai. Itu doa. Itu doa. Jadi, tapi sitongenna ko iya apa, Bu? Namo de nakad nikah wedding tu ipake iya tu. Namo de nakad nikah wedding tu ipake. Iya ko pura mejo kalakkaita aja maki tabawi limanna. Atau cepak, aga cipiki-cipiki. Dibaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu juga. Itu juga sebenarnya. Ya, kurita makkeda mammulai wita makkeda salah-salah kedo, kedo salah atau ke salah kedo. Wah, engka galakkai tami salah kedo ini. Itu kan begitu. Itu yang dibaca, itu yang mengikat. Makanya sebenarnya kan itu Rasulullah mengajarkan doa itu dipakai selamanya. Jadi itu saya wasiatkan, itu penting. Karena kan gangguan dalam rumah tangga pasti engka. Tidak mungkin tidak. Cuma perjalanan hidup itu kan kuncinna barakka kan kedua orang tua, kemudian suami. Namagi makkunrai nalena suro millau doang karena lebih cepat doanya mustajabah. Itu di makkunrai katellu itu tiga kali lipat itu ditunggu memang doanya. Apa engka memang to tu malaika tuli tajangi. Apalagi ko to matampu, saya itu sering menitip doa sama orang hamil. Karena doanya itu mustajabah. Ko engka anakta, keluargata hamil, titip doa ki. Karena dia doanya mustajabah. Makanya jihadnya wanita kan di situ. Itu ampai makkunrai matampu itu mabbarakka loppo tu. Makanya minta doa di situ. Cuma idi karang millau doa mega darekin. Ya. Ina tu ampai makkunrai ketika dia melahirkan secara normal pasti sakit itu. Tapi kalau orang berzina itu pasti tidak sakit. Tidak sakit itu kalau berzina, orang sudah berzina melahirkan tanpa akad nikah. Makanya maderri tu engka anak jaji ko WC we. Pada de nangkalinga tauwe. Iya ko normal buana mau bali bolana malinga to. Tagora-gora. Kenapa? Itu kan hadis. Rasulullah mengatakan orang yang berzina kemudian melahirkan, penyakitnya dicabut oleh Allah karena tidak ada ampunan dosa baginya. Tapi orang yang menikah secara resmi, kemudian secara halal dia melahirkan, pasti sakit. Karena Allah membersihkan dia sebagaimana bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Kan begitu. Imaje tami tau idi makkunrai mimmana. Magai, na iya tu ko pura siki mimmana mancaji anak lolo siki. Karena dosa itu kan bersih. Makanya orang yang mati karena melahirkan itu mati syahid. Karena di situ kuncinya. Aja tamaselang. Akki buamui. Kalau jaji, ya miko de namelo jangan. Jadi jangan takut dengan itu, karena di situ rahmat Allah. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian minta berkah kepada kedua orang tua. Selama dia masih hidup, illoki barakka. Nasaba dia itu yang, kalau saya itu orang biasa minta makkeda, "Tillau doang," saya selalu kasih tahu, "Okko indo'mu millau, suruh millau." Karena doa ibu itu kan membuka tujuh petala langit. Degaga lawai paddoangenna tu tomatoae. Tembus itu. Sama ji dengan rezeki. Iya ko meloki malomo dalle'ta, sidekkai tomatoatta. Itu ji kuncinya. Sedekahi orang tua. Mo de namega, agi-agi meni tabawangi. Kenapa? Karena 700 pintu rezeki itu terbuka ketika orang tua disedekahi. Aja takkeda, "Nasogi mo indokku," tania iya tu. Idi melo mala laleng dalle. Kan makkiro. Demi na to massogo dikasih, kemudian minta didoakan. Oh, itu luar biasa, Pak Bu. Orang bisa melakukan itu luar biasa. Ko engka tau marejji taseddi pakkalinonna marejjingngi suroi sidekkai tomatoanna. Itu luar biasa itu. Mertua bisa, kan pada-padamu itu dua-duanya. Nah, ini yang saya wasiatkan kepada calon mempelai pengantin wanita. Itu yang paling pokok. Kemudian dalam alur kehidupan rumah tangga, lima aga-aga terperhatikan. Yang pertama, perhatikan sekali ini. Kalau mau masuk kamar, ucapkan salam. Itu jangan dilupa. Jadi ampai makkeda ko engka tau moki ko tu stiker napaddakki ko tu yolona pintu na assalamualaikum. Iya ko iya ko kamara yang paddakke. Gunci pintu na kamara. Kenapa? Karena di situ hati-hati sekali. Nasaba engka tu jing asenna Dasin sibawa Dasima. Pendamping laki-laki itu Dasin, Dasin. Iya ko perempuan Dasima. Iyana tu passarangi to siallebinengeng. Iya metto itu jamanna suwenni. Maggessai lakkainna makaleleanna seddi, hai, mana tu makkuro. Napatadangi limanna liwe' tana'na naseddi karena itu jin. Makanya Rasulullah mengatakan, ucapkan salam ketika masuk ke dalam kamarmu supaya dua jin ini akan keluar karena dia tidak bisa tinggal di dalam. Itu ampai suroki mabbere selleng ko to tama bolae, suroki mabbere selleng ko to tama kamara. Iyatu bere selleng e, tania tu belo-belo makkada-kada bami assalamualaikum, de. Iyaro jingnge maccio okko idi de natama. Makkadai natu nakkada iyaro bere sellengnge menutup pintu jin. Yang kedua, iya ko to mabbere selleng na to tama bola, iyatu jingnge lalengnge massui. Jaji aja takkada de to gaga tau ustaz. Na tania tau ibere sellengi. Macciomi ko engka tau. Makanya tau monro cadiddi tette mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro tabaca, nappa tabaca qul huwallahu wekka tellu aja tamaseleng, namo bali bolata maccio to madeceng. Seandainya itu nabaca mana tau e, Pak, ko kampongnge de gaga tau masessa pakkalinonna. Karena tiga sampai tiga tetangga itu bisa merasakan itu. Iya. Jadi itu anunya, eko iyami ko rewengngi, aja ni buka pintu e metta. Itu sitongenna ilmunna tau panrita riolo, saya itu meneliti, agak meneliti ke akhir-akhir ini, makkada, oh, kui sitongenna kaitanna na. Itu kan jalanan. Pada ko engka tau makkada silempui bolana sibawa lalengnge. Tu susate nasengngi te. Sebenarnya bukan masalah apanya. Itu jin kan lewat di jalanan. Iya ko silempui sibawa bola kan matteru lokkoro. Nah, yang membawa penyakit itu kan jin. Kan makkiro. Iyanatu nakkada magampang malasa tekko tu bola nasaba magampang nenreki je bola, ji bolana. Pada mi tu makkada iyaro pintu pole saliweng aja umpasilempui pintu kamara'mu. Nasaba iya ko engka tabbukai pintu e natama jingnge matteru to tu tama kamara'mu kan makkiro. Sebenarnya itu hikmah saja itu. Iyanatu ampai tomatoa natte makkada pasisellai. Na makkiro, pada muidi tokko to maddempa to pole saliweng, nokko tangae to maddempa, nasillempu tangae pole yala, matteru tama. Na makkiro, begitu. Sebenarnya jin itu kan tidak terhalangi, de nahalangi gaga to, tapi jin itu bisa membawa penyakit. Nah, de tu gaga penyakit menular. Maka kamaki ke penyakit menular, de nalette lasa itu. Nabi kan pernah ditanya, "Wah, manengka dega penyakit menular, mape nalette ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Iyaro bunga malasae pole kenroi. Niga paletteki tau bunga malasae pale?" Makkeda de nirisseng, makkeda Nabitta. Iyanatu ampai, makkeda de gaga lette, lasa lette ko. Tania ji palettei. Makkiro kan makkedaki, iyanu paleleika lasa. Iyanu malasa pammulang, niga palelei. Kada de gaga. Itu. Jadi penyakit menular sebenarnya itu tidak ada, cuma yang memindahkan penyakit itu adalah jin. Makanya semua doa tolak penyakit itu adalah sebenarnya doa tolak jin. Nah, makkiro ayat kursi, kan tolak jin itu. Surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, dua ayat terakhir itu kan tolak jin semua. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kan tolak jin maneng iyaro, Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro mesti tapahang. Makanya sebelum berhubungan, berwudu. Apa iyatu jenne malleggaji to tu. Iyanatu ampai tuli to engkai jenne'na, nonrong malaeka, kemudian jin akan menghindar. Iyanatu ampai maka Nabitta ko meko salama jenne ko. Sebelum berhubungan, nah, jenne ki. Sudah berhubungan, berwudu. Iya ko meki manre ko puraki berhubungan, nah, jenne ki jolo nappa manre. Aja lalo ta langsung manre, de itu mabela barakka itu. Itu tidak haram. Tapi iya miko meki massempajang na haram, apa dalam keadaan junub. Itu penting. Nah, ini saya wasiatkan kepada pengantin baru, calon pengantin baru sama pengantin kedaluwarsa. Kemudian yang terakhir, ini sudah jam 5, Bu. Saya wasiatkan untuk itu tadi, kemudian saya wasiatkan juga, jaga perasaan suami. Makie. Iya ko engka makkunrai mabbicarai lakkainna tappa napoloi pembicaraanna, dari situ awalnya biasa orang kena penyakit perut, termasuk kista. Kenapa itu dilarang, Pak? Biasa tu engka makkunrai mabbicara mopi lakkainna nasa, tappa engka, tappa iya tu, tappa napolo. Itu ndak boleh. Yase i saddatta na saddanna roanewe, iyanatu tau maderri magampang nakenna tu pappenedding maddanrengnge pappeneddinna. Iya, tania ni gere kayak vertigo, tapi bukan. Maderri denna melo ko, itu lebih besar suaranya daripada suara suaminya. Saya dapat itu dari penjelasan gurutta, saya ndak tahu di mana kitabnya, tapi saya diberitahu makkeda itu passabarenna. Kemudian termasuk ketika istri dipanggil itu kemudian tidak menyahut. Iya tu susana tu makkunrai ko yolli mammekkomi. Tapi itu rone akkatellumi tu gora makere-kere ni, tidak membawa nafkah. Jadi itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Bawangi nafkah bainemu de," makkedami, "Carikan nafkah." Iya ko de gaga naruntuk lakkaita, sabaraki. Iya, itu kuncinya. Mega apa tu to, naseng kesi aku, de gaga nabawa. Jadi mula-mula aja, aja lalo. Karena yang menentukan rezeki adalah Allah. Idi makkunrai millau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin calon ya, calon mempelai pengantin wanita beserta seluruh keluarga, Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus akhina al-fadil al-mukarram Ustaz Haji Ubaidillah Al-Bugisi. Alhamdulillah, beliau membersamai kita pada sore hari ini. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan, kesehatan, sehingga beliau senantiasa memberikan ketenangan untuk kita pada saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu sekalian, dero seddi wissengngi onna makkeda acara botting. Wasengngi pengajian biasa, tapi alhamdulillah, salah satu yang paling utama okko ilalenna agamata sitongenna, bahwa setiap segala sesuatu yang kita mau lakukan itu mestinya selalu minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang saya wasiatkan baik kepada seluruh jamaah maupun kepada anak kita yang akan melangsungkan akad nikah. Jadi, setiap perjalanan hidup selalu minta petunjuk kepada Allah melalui sholat. Jadi, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, pura tu nappasengeng makkeda, iyako sempajammu monroi mangillau, de tu mumetta mattajeng. Nasaba iyaro sempajangnge komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De nabutuh waktu untuk menunggu informasi. Makanya, iyatu ale malebbina Nabitta, setiap agi-agi mena pigau pasti massempajang. Sholat itu kita sering sebut dengan sholat sunnah hajat. Iyako bimbangi, makkedaki sholat sunnah istikharah. Padahal sebenarnya dalam hidup itu pasti ada kebimbangan. Jadi makanya upasengi apapun itu. Idi padangkangnge ko meki mappammula mabbuka usaha, sempajangngi. Engka masalah tahadapi, sempajangngi tonroi. Bahkan ko engka tau malasa, suro massempajang sunna nillau dong. Apa iya ko millau dongi itu prosesnya lama. Iya nengka masalah sempajang. Apa iyaro sempajangnge pada talipongnge. Iya, jadi sisala. Iya, ko Pak Bupati meloki millau langsung aja na proposal takkibua. Apa iya ko proposal metta tu nappa lettu. Tapi talipongi bawanni langsung nipodang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Ketika kita berdoa, itu dialihkan ke malaikat untuk dicatat. Tapi iya ko massempajangngi, langsung sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap masalah yang kita hadapi, mestinya kita mengambil solusi itu dalam sholat. Apapun itu. Jadi, ukur kuncinya pertama. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, Pancajiwi sempajangnge siba asabbarakengnge sebagai senjata untuk kita. Semuanya kuncinya itu. Apalagi ni, takkale wingerang, sebab macawe ni, hari Rabu yang akan datang itu masuk Rabu terakhir di bulan Safar, yang kita sebut dengan Rabu Wekasan. Makkedaki di cappu Araba. Engka tu sempajang sunnah, tapi iya ko iya, saya masih sepakat dengan ulama, aja na to makkeda sempajang sunnah cappu Araba. Tapi itu sebenarnya adalah sholat sunnah daf'il bala. Sempajang sunnah pattolak bala, istilahnya pattolak musibah. Bisa dikerjakan di waktu duha, bisa juga dikerjakan sebelum asar. Nasaba iya ko pura assara, engka tau panrita de napalabai. Tapi itu ko kui kita, engka parenta jamai ro sempajangnge di waktu asar. Tapi iya ko iya, untuk lebih amannya, kappatanrakammi to, empat rakaat. Rakaat pertama membaca surah Al-Kautsar 17 kali, rakaat kedua membaca surah Al-Ikhlas 15 kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Jadi patanrakang. Jadi iyaro rakaat pertama Al-Kautsar, Inna A'taina, tapi akka 17. Rakaat keduana, Qul Huwallahu akka 15, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali, berarti 17 mato. 17 mato. Jadi, apa, engkai Qul A'udzu Birabbil Falaq siba Qul A'udzu Birabbin Nas. Cuma surah Al-Ikhlas na ke 15 itu ada di kitab Kanzun Najah was Surur. Jadi, ijama, tapi okkui tahajud ijama bisa juga. Cuma panguppunna bammi lai rubah. Jadi, tapi iniakangi untuk sholat sunnah tolak bala. Jadi, iya ko makkedaki sholat sunnah daf'il bala nijama, engka tau panrita de napalabai. Pa makkedai makkibbuako tu sempajang sunnah, tapi kan iyaro dalele makkeda jadikan salat dengan sabar sebagai penolong. Ka senjata iyaro. Iya makkeda iyaro asabbarakengnge ka senjata. Iyatu tau sabbara e, Pak, magi na makkeda, iya nengka tau sabbara, hati-hatiki, apa Puang Allah Ta'ala tu yewa bali. Namakiro. Iya nengka tau makkeda, de to tu newa ko yanu, itu bahaya sekali itu. Nasaba makkeda, "Innallaha ma'as sabirin," sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara e. Puang Allah Ta'ala tu tewa bali narekko tau sabbara tewa. Kemudian yang kedua, tau massempajang itu, Puang Allah Ta'ala tu tewa. Iyanatu ampai sitongenna maderri katia makkeda, kekeliruatta idi tuli paddoangeng mi rennuangeng. Padahal iya paddoangeng e metta prosesna. Banyak prosesnya. Nappani dena tu sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala ko paddoangeng tu. Gitu. Makanya sebenarnya itu sempajangnge kan manessa dong. Tapi iyanaro sempajangnge alat langsung ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meki mangolo langsung tanpa perantara, sempajang ipake. Jadi apapun masalahnya, nakennaki lasa, assempajangngi. Engka tau tipuki, assempajangngi. Okkoro sempajangnge, aja napurapi massempajang nappa millau dong, okkui laleng sempajang tillau. Nengka mutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro nappaki mangillau. Yokko sujud paccappurengnge aja naleppakengngi lilla, tillau yokkoro. Itu pinta petunjuk, nasaba tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Makkedai Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna, iyako sujud. Na iyako sujuki saliweng sempajang, maggare-gare mopa, tapi iyako koni laleng sempajang, manessa iyatu. Nah, makanya sempajangngi. Iyanatu ampai Nabitta ko engka gaga tappa lao mala wae jenne, nassempajang. Okko itu. Mega hagaga ro nillau. Termasuk tu sebenarnya salat. Saya sering sampaikan, iyaro ko massempajangngi, tapitte-pitte iyaro sura talai panguppu, aja na sembarang. Istilahnya ro yala panguppu, isappai narekko meki millau dalle, iyaro talae panguppu ayat-ayat tentang rezeki dan rahmat. Aja na tabbat tabaca. Tabbat yada. Iye, iya ko dalle sappai ayat-ayat rahmat. Iya ko meloki jokka sappa ayat-ayat keselamatan, iyanatu ampai engka tau panrita makkeda, iya ko sempajang sunna musafir, ayat kursi. Nasaba iyaro ayat kursi daf'il bala, pattolak bala. Kan makkiro. Iyatu ampai doa iftitah, ini penting saya sampaikan, Bu, karena jarang kita menemukan. Iyaro doa iftitah, Bu, kan 14. 14. Iyaro idi senjatata tuli ciddimi. Allahumma ba'id baini. Ko tania Allahu Akbar kabira. Itu. Padahal itu Rasulullah memasang doa iftitah itu kenapa 14? Lengngi ibaca ko to massempajang sunna hajja. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna duha. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna tahajud. Lengngi ibaca ko to massempajang sunna, to massempajang parellu. Magai, nasaba iyaro doa iftitah mukaddimah. Pada mui ko to maccarama, iya ko cara mabotting, wa min ayati. Iya kan begitu. Iya ko amateangang tabaraka, kan begitu. Makanya itu doa iftitah mukaddimah salat. Makanya Nabi itu ada 14 mukaddimahnya. Nasaba iyaro makkeda, oh, iya ko sempajang parellu ja nabaca. Inni wajjahtu. Iya ko sempajang, anu sana, iya inni wajjahtu. Kemudian iya ko sempajang sunna duha, iya nabaca. Makanya itu mukaddimah. Iya ko deni rulle mapala idi ero 14, aja no ko mukaddimah tama, okkoki aya'e. Iye. Misalnya inna a'taina ibaca. Inna anzalnahu. Iza waqa'atil waqi'ah. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge, toli degaga nyameng okko rumah tanggae, alani Ar-Rahman. Pakkulo malampe ladde, Ustaz, namagampang. Iya tapala iya apa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tapala nia tu 32 ayat. Iya kan? Iya kan begitu. Iya. Sasappa mani basi sambunna. Kan begitu. Tapi pun kalau tidak, paling tidak kayak kita baca surah yang memang untuk derajat. Itu supaya tidak dihinakan, maka wena capala ada kaji temaga. Ya baca nih. Alam Nasrah. Supaya diangkat oleh Allah. Berikan kemuliaan. Jadi, namo tu to mabbaca surah. Parellu to engka po tu to massempajang sunna de natari surah. Asa sunna mo? Aja banna pe mujamai sempajang, nama tu sempajang sunna tomi. Yang begitu. Irogi ki.